o le suafa manu malo o le tātou li o Iesu Keriso o te whātalo whātua i lau whionga, i le taitai lau whionga la auli o le maali atoa. Ia e mese fo ia, pa ia mamalu o le tātou vaenga whaupu whai. O le whātua tua i le atua sa mua o tasi. Mātou te manatu se i tuaso ma se te mi o na to atu leo so to matu palapala lewa sa atu le Itumalo Falealili lua. O manatu fo i wa le vono o to wha unga ngase ua. Kua alofa atu fo i wa lewa le aso. Ai tua fo i le sapati. Natu lea o sa ma whainga ma pa ia. Tu tele mai tu taulang sau ia se tu aso na to atu le Itumalo so tu na tu pala o le avano o maua e fia whaelo atu lo matu mafuta fatasi ma lau whainga aluenga ia kopo mea uli o le uti Salani se mantafa i take Kalivario AOG i Salani. Vere polata i manu, pālota i manu, le whawhenga inga fōlea, po le tau simtanga alu inga fōlea le kālesia me tisi Salani nei. Momo e ngā e olo o le whawhenga inga taulangi pa ia o ainga i siu niu e whakasa. William Robin, whaiwhea utu lai me tisi, sawe i fualau, mau mele talola o sa poe, ia ma Reverend Alisana e lika me tisi sa poe. O lo sao mai le tūle nā le au whainga luenga. Ia ma le whaiwhea utau si a ingo le whakasai Salani, o ki le poa. Ai o maia, se o tātou tāpua i le atua, se tātou te tālo. Iu iai na mātou langona le vai, o whaonga ngase fo i lātou nei le aso mo na wha moe. Pe tai ane le ali ia e le mwhailava o na tua wha moe nga wa tapena masau. Awa se malosi fo i e whaatino aile nei wha moe. Ma se pai mai o lo anganga pa ia mātou te malolosi ai o le ala lea o le tatalo. Fio mai ale lo anganga pa ia ma futaina le tāpua inga o le a whaia nei. Whaia i le loto maualalo. A ia maualunga se vi inga o e whaavavau. Amene. O le alangi le pese, a umo na su maile sunga ya Iakopo, saunia le tātou tatalo. Tu atu le mana to mavinga, i le mesia le faola, moni alalangata, ilona suafa, awale mapu ile fa. Alleluia, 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 awale mapu. Tasilele o ia tasilelo ole au pa ia ilunga
matu ia Iova. Mea uma fo i o tonu ia te au. I whamanu i ngau suafa paia. Mau ngungari ni aso ona oe. O mapu e pua fo i ni aso ona oe. Wa nge se no o Iova. Nge mawhai ona whatau nuina ni whamoe moe. Fio mai a ngau nganga paia e te whamanuia. Mai go tuku toi i ni sauninga. Me so ke whamoe moe pe ona iai ni aso. O poto mai runu. Me se fo i ori nei i tu mago. Le fionga te fono e me so ke matu vaenga whai. O ke whatu tua i ke tua sa moa watas. O si ke fia mea ni aso. Sa matu ga fo i mea ia te oi na ia e so ni mai. Ngea se teimi. Ngea se aso e whatino i nai ni whamoe moe. Age wa matu fatasi ni aso ona oe e geu ni amatu fuanga ua ngai ona fai oe age fapo ngai ma mafuanga o me oma fio mai e te famanuia fio mai e age ga upu fawina e au te wina i mato ma to famanatu mai go fina ngago moi mato wage matu o nanga me so ga matu sava nginga fanganga Ia foi que famo moi o que matu vaenga fai stay me matu tape matu ua menei ia ua e tu nga foi nei matu o foi fuanga o tutoio que nei famo moi ma nei sauninga ia fio mai e te famo ia me uma tape nei matu mo go waspaia i ngau famuianga e meso ngau faunga i ngau au whainga nguenga tutofi so se fata whaita nganga wa ngegi i wha no manu i at oe wa se manuia ngegi i o tangata ngegi mai wha manuia mai ngegi i ni i fiafi i ngā mataina o ngā tutonu o si o i ngona whai wina ea matu wha fo i pēr ngevi inga i at oe o ye fo se mana onga i tutonu o ni whange wha whengo ia o ye se mai wha mago ngoi ngau suafa Yesu ina ia aua ne i o matu foi wha pe i ona matu o mai matu foi ni i fiafi wa e wha manuia ma e wha whengo ia se mana onga o tangata i ni i fiafi wha manuia ngau o wauna ai age te ina i ni sauninga ia iai ngau wha manuianga e miso ngau wha mago ngonga i kona soifua wha manuia iau o wauna wa au fia mai i ni i fiafi ia iai ngau wha manuia ngau o wauna te whono wha fuangoa ke soifua maua ke tō wha maua ke moe ma ke wha utautanga i ate oe whi sige pe i ate oe o oe ngo iai ke wha tautainga a wā fuafuanga ke matu vaenga wha upwhai wha manuia fo iau o wauna we wa utofi ma vanga wina wā nge i ke sāfo ngau o Samoa i ke anga i atu ke nei whai unga o ke tausanga whi soa ni mai oe a nganga paia mātou na ona fuafua ai o oe ngo iei ke whātou nuina wa mātou fuafuanga e ne aia se mea mātou te mawhaia pe au noa mangoua nganga e te whi soa ni mai e si i atu o mātou ngima i atu oe o ngeongo soifua o ngo soifua pea e whababau mātou na ona fuafua mātou na ona tāpe na pena ai o oe ngo iei ke whātou nuina o mea uma whea ngava o ta oto iei ngo whina ngago wāge wha moe o si o mātou o tunu ia whai ngā mo i mātou anga ke nei ke tāpua inga a sa moa o au ni aso a o wha au nei wha moe ia iai ngau wha munianga o a fo ni o mātou se e wha masino a oe aso mātou whare tonu whamangango ngen ia rei whonga ronu mai mātou umai ni aso i ngau toto Yesu i o mātou titango ke amare mātou o ngenga e wanga mea umai rau suafa nei maso umai o i ke whavavau amene mamina Pāwhitaimu tāusanga whaitau ino le tusipa ia ma faufaunga le nei aso e ma nei taua fiafi o lona aso muli o tātou whiau ia o manatu e whaungale tusi o kenese e lona mataupu e tolu sifulua o te whaitau ina le lua sifulwha e whangata mai e le lua sifulu male fitu min lua sifulu male valu o hawhionga pa ia le li
Ua tua foi e Iakopo to tasi. Ua la whangatua foi ma le tasi tangata o i na ao. Ua iloa e foi e ia ua le malo ia te ia. Pa ia tu leo ia ele whainga o lo na sununga titi. Po le sui lapa lapa. Na se lea o le whainga o le sui lapa lapa. O Iakopo. Ino la whangatua ma ia. Whapea mai foi e ia tu mai o au. Se o walu. Wao. Au whai atu o ia mai a tau. Whapea mai leo ia ia te ia oa ia lo ingoa. Tali atu leo ia oa o Iakopo. Whapea mai leo ia e le to ta ua lo ingoa Iakopo. Au Israelu. Wa e pei o e se li wa e finau i le atua a toa matangata. Ma ua e manu malo. E fia whaunga ina se vaenga o le whai upu e lua se fulu ma le ono ia ma le vaenga o se whai upu e le lua se fulu ma le valu o te toe whaita wina tu mai o au a o alu a wao o te le tu ina antu lava oe se e whamanuia mai a tau le to e ta ualo ingo Iakopo a Israelu wa e pese ali wa e finau le atua a toa matangata ma wa e manu malo wa leo se tala lava e avane ai pe o te whātupu foi se tala e le ai e iei le manatu tātou te ioe whātasi maau. Mai le nei tolu vai aso le whamoe moe. Se ua mawhato tonga o tau finangano. Ma ua osa o tau loto mala o tau whamoe moe. I le whala e iau. Upu wha malosi, upu wha lotu tele, upu wha manawhana whana, upu sa ili malo. Mai a fionga paia le atua, sa sau noa iai, le au whai ngā luenga tu tofia le atua. Mai le ato vine, le au soe. Ale upu moni o fionga paia le tua o le pelu e tau whai maaio na tu lau. E fau pea i asa uma. Tari tonu foi le manatu o whaiva e tāpua ia. Matalo sia o whamo e moenga nā. E manuia. E so se mea foi e ai le tua. E iai le manu malo. E mai le tāmatua tu mai a. Tu mai o au se o walu ua au. O te le tu ina atu lava oe se ia e whamanuia mai a tau. E le to e taualo ingoa Iakopo a Israelu. A wawa e whinau i le atua. A toa matangata. Maua e manu malo. O mai e nā o. E uina sou le vasa. Ma luta lau fō launga i matangi vale o leo lau. E au manatu o le launga. O le atua na te whamanuia. Ua whamanuia le atua. E le i titi tala o Iakopo. O le atari o Isaako. O le uso e sau. Le na ia whao mai le ulu mutua. Mai lo na uso mutua o esa. Le na ia o le ngia lo na tamā. Ma tō iai whamanianga.
A le whamanatu ia te oe mao. O ia kopo le tama o whamunianga. O whamanuia ia i le atua. Nā uli ma le vaenga whai. Se maile manatu au tu. O le whai maile au tu o mawhawhau. O mai nā o whamanuia le atua. O le to ia kopo e au Israelu ai sea wa e finau tangata atoma le atua. Wa e manu malo. Sola ese ia kopo o fefe. Faitau a tili le tala. Sola ia ngai patmarama. Vai ma moe va ai wharinga o le atua. Ea e mai ifo a ngelu le apa whai. E o lo na iu i le langi. Mai le atua ia kopo e o te ia te oe. O te whamanuia ia te oe. O le tama o whamunianga. O le tusi na whaitauina. O fo ia kopo. O manu malo i la inga rapana i whanau teina e te olua. Ma lana whanau o te o tele. O ana au auna ma mea uma o manatu e fo i le nuo lon te maa. Ai ei le toa. Le toa lea. Lo whaatali mai e sau. I le manatu i a kopo o lo ti ngalo na uso e sau. O lona manatu e le whaingofia le ala. E le whaingofia le sāwalinga a te pena nei. A whai tau le tala. O nā wā e tō lua. O lana whanau e tō se fulu montu. O ana manu o mea uma e o i ana au auna. O te pena e whamua mua. Aisa manatu. Atu maule ita o e sau. Ia muli ia te ia o na whasi oti. Wa ave foi mea uma malona te mau ainga ma le wha moe fo ai mai sau. Tu atu lesi tu vai o ritana. E wala ngona le vai wa mamoe. E whanga tua ai ma le angelu a le atua. Rea i upu ia na whaita wina. Tu mai au se i o alu. O le ao. Mai a kopu le ai. E le ai lava. O te le tuina o e te alu se i e whamanuia mai anta. Nā uli malvai ngā whāu whai. Talo whai. O tau lai loa i le ala. O tau timu ia malaina. Wa feane ti ngā. O whao so songa ma le tau wha leanga. Talo whai. Mai a kopo o te le tuina o e se e alu. Falealili lua ma le wha moe. Pe ana whai atu osa. La o loa o to wha moe i ngā ruenga le au whai ngā ruenga. E ta wai le matu whape atu. Whamanuia le atua. Urusina sino le Itumalo. Tupu mona e leo a fio mai. Leo whai ngā luenga tutofi. Le ai se mātou tala e toi whai atua ua lava tā oso fo launga. Pau lava lea.
ia whamanuia le atua. Ma ua whamanuia le atua I la o tofu launga. Au sunga de taitai ma le tatu vaenga whaitalofa. So wale vasa. Ma wa luta foi le whaulanga I matangi vale o le ola. O tau la iloa ma mawhatia I le ala. Tele o le tau whaaleanga. Lau sunga de taitai. Sewa malo whaparipale. Malo toa. Malo lo tu tele. Malo lo tu whamangalo. Malo alofa ia Samoa maona tangata. Waloto tu tele lo wa. Ono lo le fefe tautala I le ame o tonu. Wa malo losi le tato vaenga whai. Ono lo le whawai. Ma lo le a mana ia o le pola e motu maitua. Pola le nae whai mai lisi to ina Salani. E whei ama mate. Awa mātau whalongo I le iu leo. O laula unga e se tasi o aso le vai aso o Toonai. E moni a oe. Oe sai. E leo oe o se angelu. A oe o le istanga te ola e pei foi o mātou, e pei foi o lātou. E aua nei ngalo o whafonga ina e le tua o tinga. Ma o mawhatianga. O sila fia foi e le atua le tinga. Le tinga lofa le tātou vaenga whai. O foi luma o le atua. Mawhatianga o whea ngai ma Samoa. A o tapena ai. Nana whai ngā whilinga. Na ulim ma loa lofa. Tātou vaenga whai. Ma lofa ma losi. Whawhitai lotu te tele. Whai maile to ina sai uta. Ile whawhine e peru e seta o aina manatu. O le a whai oe ma masi ofo I tu aso whapene. Io e la uli o le mani atoa. Ma le whātua tua I le atua Samoa o atasi. Aina manatu o tau. O le a tali ma whitianga Samoa. I tu aso whapenei. Tātou te ioe whātasi mau. Wa sou ma wa sou lava. Le vasa. O le moele te Apolu. O le manofo le leifo I le tangata. Tau whaleanga. Aso le vasa o leo lane. Ma ua whaia ina I whawaiwa. Nui ai e te ofo tele ma whawhea.
E uina whita le ala. O le atua na te whamanuia. O mai ai nā au. Whapei ono whamanuia le atua ia Iakob. E whape nā whuilangona o le nei Itumalo. Ia o ia ma le manuia. Whamanuia le atua i le whamoimoi. Mapuane a Yesu i tua maoto i sa Jerusalema. I le whita o le ngaluenga tāna i le aso ma le aso. Sa ia sa ili a se avanoa e mauai se malosi. Tue whau au le ngaluenga. Whamoi moe foi lea o le tala le leila uli o le maali atoa ma le tātou vaenga whaupu whai. Whātua i le atua sa moa o tasi. O le talo ma le angaponga. Sa ili ai le malosi. O lo tau whinau. O lo tau tau iwi pea i le ame o tonu ma i le atua. O tau whaiwalo whimili mana. O whamanuia mai ai i le atua. Manuia whea o tutoe. O le nawa i asu fō. Moa sau tau malosi sa ili i le atua. E whamoe mo le atunu o lo lomane. Le lafo i le atua. O ia na te whamanuia. Manuia le sa tama. A te ao. Manuia le tāpo inga le Itumalo. Sa unia whatasi tātou ilona sa pati a te ao. Tātou tāpo ai fia i le li. I le aso a te ao. Whai uli talo. Le ali e. O mātou la ngona na. Iuina mātou vai au mātou malolosi. Awa el tele tu una lava i mātou. Anga le lei la o na tai ma le vaenga whao pa whai. Tausi le Itumalo i o alofa le mawai. Leo ina i mātou umai le sāwalinga o tutoe o le nei aso. Sāu nia i mātou i le whamoe o tāpua inga taia. Ia maua atili ai le malosi whaleanga. Mātou te o ai pēluma. Whaia lo whina ngalo. Ai leo mātou lota. Armanui o la ho fio le atu o le tamana. Ma le alofa sisi le ese o Yesu ke risa. Ia i lunga o la o na tai ma le vaenga wha upu whai. Leo ina pea i mātou uma i lo lava nganga paia. Nei mai o i le whawavau lava. Amene. Whamalo whafkai lau sunga le kai o saunginga. E ala le upu fola le akua ni ngei kulau le aso. Mga kua leo walongo i kingo makangi le lei le mauka o ngarubenga ngei. E ei le upu mangai a ngā wawalo masa afi e le perfeka o Isaia whai mai.
Maka ngā o fie ngā wai lungo maunga vai o e la kou ke longo mai le kala le lei i le ari. A upu fo ia la poskolo Upolu ia kolongiko. O le manongi o le ola. Ua o mai ai ma o aku ai le ola ingisi. O ke mangaku ua whape ngā le whesaua inga o le mangongi o le ola o le akua le mea ngei. Ngā iei leo le kalikongunga ni ngei kula o le asu. Mo mori aku le nganga whafkai kele i lau sunga le kaikai. Ai mai se fo i le paia o lau whai ngā luenga kokofia le akua. E kusa marako mkawhai oi. A wā le asuinga o le puvai o le ola. O mangaku lea. O le ngā luenga e le whai ngofie. Le kioa fo i a whai mai e su. O sea ngā ke wha mai mause mea alofa e o e le puvai o le mea whakau waa. Ngā ke wha mai maunga o le upuso. E le pa ufua so ngā kauri. O le ala lewa mangaku e le sunga le kai ngei marangei a inga. E fia whai manguia. Ia kou sunga i whawhiangainga. O au ngā kofia le akua mangaku lea. Lau sunga le kai o le saunginga. Lau sunga ko rio sa ngele. O le kia kusir ngei wakapenga inga le kai marangei a inga mo lau sunga. E afe ka la. Lau sunga le whawhiangainga ia kopo. Ia o lea sa e kakalo i le so. Whamanguia ka ko mafukanga o lau kia kusi e lima se lau. O le sunga le whaiwhau me kisi mai Salani. Kia kusi nge e koru se lau. Le sunga le whawhiangainga ia saufo i o lau kia kusi e koru se lau. O le sunga le whawhiangainga ia e sanga o lau kia kusi koru se lau. Alu le akoa, alu le akoa. O le sunga le whawhiangainga ia sa veo o le kia kusi e koru se lau. Lau sunga biliamu, lau kia kusi e koru se lau. Lau sunga le whawhiangainga momoe, o lau kia kusi e koru se lau. Lau sunga le whawhiangainga tilipoa, lau kia kusi e koru se lau. Sunga le whawhiangainga le whaiwhiau mangmalo manolo, lau kia kusi ukapengainga rua se lau. Mau. O le kai o le saunginga. O le au whai mea alofa mai le sunga ia au a pāu kui la epa. Mo lau sunga i koru se lau. Whawhisiri aku whamole o kako i kumano pe ese whawhiangainga o misi aku. Pe ese si o koe. Whawkai. Saungia le sui whauriori ia fui maungo tei. Mai sa whaka mua le mea lofa mo le sunga le kai o le saunginga e lima se lau. O le kai o le saunginga o ka pengainga le sunga le kofa le ia ape le mea lofa e lua se lau, e koru se lau. Sunga le kai o le saunginga e o le mea lofa mai le sunga ia samainga mangiu le baea e lua se lau. E fia a kola mura. E ile lisi ke le ale ua i o uruma. O leo wa ka penga inga mo le sunga le kai o le saunginga. Le fionga ia fui maungo a kangoa rosi se lau ka la. Fui maungo a tanoa tau wa fiafio a ana se lau ka la. Fui maono a tanoa faturia se lau ka la. Fui maono a tanoa le watea se lau ta la. Fui maono a tanea sa lembu se lau ta la. Fui maono a tanoa na fatas se lau ta la.
fui maono atanoa fosi se lau tāla o le mea alofa atoa lea tā penaina e le whanau a le sunga la uli a le mali e toa ma lau sunga le taitai e fiku se lau ka la. O lea whaua ka pengainga e le awhionga i ngā whakas ia fui maono tei le mea alofa mo le au whaingaruenga ma le atua o lo sumenei tai au e awhi tā la. Le whaua ka pengainga e le whionga ia awhamsanga mo le lako rupe whaalele ma ia ang wha o le mea alofa mo le whaiwhau le karesia me tisi e koru se lau ka la. Le whaua ka pengainga e le whionga ia awhamsanga o le sui whaoriori ma ia ang wha. Le mea alofa mo le sunga le whawhiangainga o le kalesia me kisi uku lai lai e lua se lau ka la. Le whaua ka pengainga le whionga ia muripola angalosa muri o le mea nofa mo le sunga le whawhiangainga o le rupe whaalele mai palaulingu me la kasi lua se lauri ma sifuru ka la. Mai a koe lupe po on semo mo kai kai or saungi ngai lima se lau ka la. Kai kai or saungi ko ai o le alua ka yesu masinga lupe mkesi masinga lupe mo kai kai or saungi ngai lua se lau ka la. O le ko wha wa au au sa malo o le fipo mo le kai kai o le saungi ngai wha sa lau ka la. Ia au ke mga ko leo maku waku lea vaenga. Ia i leo le mga kuringei kula le aso la le koe whaasilia si whamkalanga. Au le abangwa ka ua ngei la kui ngā kule ka koe kumano. Au wasa ko ua whakali ngei kula le aso. Mele ngang whalaro. Ka mafua i rau suafa i rau whionga sala. O maka waku oe rewa, vini foi le kai au ma le aso. Rau whasuanga ma malu. Rewa longo le ngei kai au ma le ngei aso. Wawai le paia o le kala lea. Ie nga whika i kunga i whingaro o kako makai. O e lawanga ko pangoinga. Makangonga mo ranga whiau ka ua. Peri ka seka ia o kako kua o i ka ngaka maronga kua.
Sala walilingo a koa le fongakia. Walilingo lava. Wa mamalu a gokoa salangi malu sunga kuangi mpiko vao ainga. O lea fioanga wali o le ngafa. E fio ai fui maongo o le ngafa kasi. E fio ai si fui vale maguari ma suai le siolangi sa wao makabua. Mamalu a gokoa loko mua mfongava yuka. Lao veka lai o kula fale ma le ainga sa kai le awa. Fabe foi i paia ma walunga wa le kapusakele mo ngalo. O le kupu nga fao liori le kawalunga ma le kawalalo. E fio ai le kapusakele mo ngalo. Waro le rua ma le alori ia e kausi le ko fao ka ni malama le kala yuka ia wale ka fia ma le ko fa o le ku sifo se sai wala la koa sama la ulu mo ngalo wale skalenga ia fakili ma fa le ongo Kalenga le kula fale le kuia kua. Fa be foi le konga nga fai aranga ia kua. Le ngofo anga funga fale ma se ngari. Kausi va kele le fale konu. O mamalu ma pa ia. Lea ua li poi ai le fio mai makala mai ao. Wa se kali kala ruma ila wa fionga le kai le fonga feka lai o le malo o le mamaru ma walunga i sui filifilia o le famo e moe le roma ngei o pa ia la ia mama walunga o ainga makama o kama mainga Fabe foi le kausinga le usonga kumua mapule. Ainga le kai ma le va fonki. Kai ura le aso la uri. Wa maka fia vai le va o kamaro filufi. Awa wa mamalu lava. Wa fanga sa moa mai saua se pa ia ngalenga. Fa be foi le mogu le sanga mai kai wa ka boinga le falenga fulu. Wa go ko le faleula ma bulava le mangokele. Fa malu le pa ia ma walunga le fenga luenga le ngu. Pa lenga ma le fioanga ma le kumalo. Wa fio mai makala mai ao. Wow, le wa urufia le mauka. O ai o ko siri. O ro ko fa kangi ula ile ala. Ma e fa sa o kia le ea. Ronga ia ro va ka mai ngakai. O le va lava, o le o sala kong. Ile afioanga o le ainga sa fengu i vao. Salangi maru sulo guangi mpiko vao ainga. O le ainga ngofo ao e pule iao, e kofia ao, e sili iao. Wo mai. Se imaka i kulo ufa moe moe. O le ale me ke finga ngaro ai. O le ngaro kako ufa moe moe. La uli le mari e koa. Kele le manga whangafa ngai o kaselu aku. O oi o le makai o le ngungu ngai. O le aka oko. Se iei se kaimi ang kalango aku lea.
ai o nei kai ao ma le fa malo mai se kali no ma fale le pa ia lea mai se le fa ngalo ngale kua ya wa se kungase fa maluru wa ku ka ko le bag dango poka la me ai nga ko mai Kalai. ya o ye ku ye so fin ngalo a mai rol ma le nga mai sa mo o nga e u ya le va nga fa u fai o le pa ia sa mo e oi da ka mo fa ya ku le ngo fa nga le mu nge ya wa se kungase ya se so wali pe Avangao le rikaya o mele usuale le Itumalo Falealili rua. Mai se o longa sui fa o leoni. Le sui anga manu ma le loko alofa. Ya manguia ngai aso. Ava. O puku o le akungu. Ai mai se le po kala o Samoa. Pe mai e kama kalafi ma kua o faiva. Ai aku popo e le kau fale mau. Au faiva o le ngai o kupu. E fua pe kase pe kalango. O nga whapea leo se kala le akinganga. Ai au kele u kufian makapunga i le vaisuli o le kuia kua. Se mua lava nga o whakili whekalai. Ma o whakuralo le vai nga momo iai le kuia kua ua le fufonga i ngai o le kui mangua. E mua foi o nga o whakurou le lofi o le pōkeo ma kuia ma kama le fale i ko nga mau. Ai a le whakunga ulungia so poiku ma sau fuiange ma le wharikonu. Se iau whapea ku foi ma o whakurou. E pei o le kala ka mai kai o singa o sa vali le langi kua iwa o le kangaloa ma whapea. Kulou nga ia. Kulou nga lava. Kulou nga le ngofoanga. Kulou nga foi le kaukalanga le anga o sioka lima e koe pa ia ai sioka maka. Kulou nga le o kuku ma le sue fue o le kai o akoa. Awa o lele wa miami kua papa. Kai o le masinga akoa. E mawhai foi o nga o whapea aku. Kulonga le fale o lili. Pe kulonga foi le fale a lili. Le fale nga ko sei fa malu ai le kama o lili o le langi. Lili o le langi malonga kua fafinge o foku o Samoa. Lili o le langi nga usu o nga maua le kama o kala o le vave. Usu kala le vave maua le kama o punga oa. Punga oa nga usu i le alo o le kangaloa. O nga maua leo le kama Falealili lua o longa ingoa o Mangu Samoa. Mangu Samoa o le koa. O Mangu Samoa o le koa. O fui maongo maiava kiko a safo o le kama o Mangu Samoa. Ma whapea leo se mako kala o leo wa ako li o le masinga. Wa ako usu kaya o ongo e peo le kala ka mai kai o fulu uli makoko. Inga ua ukou se kuku ili ua vaa e peo upu ya kulia moe vaa. O lele ua maru murifonga kia ma ua o peo kuku le kai. A ua leo ua afifio mai le pa ia o le kumalo. O leo ua kako kalamea faa solo ma kalangai uko. I le pa ia o le maoka o ngā duenga e sua ele sunga ni whawhenga inga. Ua whawhisa ngai se ngaula. Ua kawhisa ngai urumangu e peo upu le langi malo fie. Awa paia maile, awa fio maile paia le kumalo wale fio la langafa. Ngofa fale Upolu ka wanga ese ma upu ya ke oi Falealili. O le foi a fio aku le paia o le ku kalanga. Awa le fio aku le fio ngar kai fongo. Sui kai fongo le fonga fikalai, sui fonga fikalai. Ai kai ngange i kumalo lima sful markasi. Wasi o la ko wao. Ya war ka ko vai nga fa fai o fa ku ia ku sa mo kas. Ele ma fai foi nga fanga loinga. Le kalang sa le o lo afio mai pai o la fai nga luenga. O ka ko nga fanga kaule ngi usinga e se mai le kua e ngo mangu. Fai ma kua ia le kad, ma kua ia le ku. A wa mangu ia ngu mai ku malo ma le ku. O fa pere o se fa makalanga le kinga le ko ali o le o ka ko ka nga lua.
ia le anga wasa ua u whakau whau le awa lea. O le awa kele iai upu makala o le awa whailonga ngafa. Le awa lava nga whausu e kama o sua asami awa ia le lava ua soo ai le akungu o ke fia kau kala iai. Au au kou whaialofa le anga o kai au le asau kama. Mea lea u whamalurua kwa ili pai o ngā kalanga. Ia o le awa ua loa ngai sila fia ngai lo wa au. O le foi o ke u lo lima o whapelea. Ia sila lo fi mai ala u fionga kai kai fongo. Ka ngai malama uari sui kai kai. A fionga sui fonga whakalai, male muli a uma, male makawhia, male mawalunga, le vaenga whau whai. Teo kaukala wha mangsinga luma avasi, male ngai umalo. Le awa whakari ngā fio mai ait pa ia o le kumalo. Ia a wār pa ia le la ngafa, ngofa whale Upolu, ka wanga ise ese maupu ya keo i Falealili. Ia o kapua i per pa ia o lau whainga ruenga ang whapelea. Ia o leo o ia urumangei, ia e whalaava, ia ua kele mawhau ango ngwai. O lea au kam whai e wha mangsinga walo kou sirafia. Ia, 2 ia lakas, 2 ia lupesinga, 5 ava kungase ua mango whala, au malae, ia ua kele mango ngwai. Ia maule a whai ele pule le akinganga ua le pule ua lava makoe, pa masau sauia se au manga. Ia manguia me whaila lungei o le avel wha muai, le akua malang whiau. Ia, ava leo le ipu, a wale sunga le whailoko. Kai kai o sanginga. Ya, ava leo le ipu e, le si sunga le, au whainga ruenga, wha monmori. Yang ai whainkat wha loalu maurunga le kumalo. Ya, ava leo le ipu a wale si sunga le whapengainga. Ya, kasih dia. Apa dia lagi boleh si pilot. Ya, kasih dengar. Ya, kasih dia. Ya, kasih dengar. Ya, wa mafuong ka ko papenge yung fa mo le kumalo afkai la ko pulele ya avale po wat pa yo le fi le kumalo ya avale le po wa le fi le fiong ke kai fong fiong la ulen mali ko fi mong de o kia kos avale le po wa le fiong le sui fong afkalai mau fongo Samoa. Ava leo le ipo wale sunga sui kai fongo kako vanga whau whai. Ava leo le ipo wale sunga sui kai kai vanga whau whai. Kako koe le kua Samoa kas. Ya, ava leo le ipo wale sunga le kofi. Whai pule mau kingoa mingi ska mau kingoa Falealili. Ia pea koe pale mai le pai inga la romangei. Ya, o ava lo koe ya le amangoe fai ma baoso fai ngamalanga kal masingei la ko fa lo maulunga fa kai ma wava kai ava molia fa kai mon ngai fiat toi fua wa fa malo fe kalai le uka ai nga sea mai leilo ai ke kau fe kalai a warngi kai au kai foi le ya le akinganga o le sui whaorioli o whaasale leanga kasi leanga whekalai awa ngi kai au manga kua leo siri ofe la inga kaukai ma e whaivo whekalai a wari ngi kai au le kako awa whaakupu lea ai au ke le ia sa inga le kai ma o la asia lau o le fō e mua nga o mua i kapui le kapu o kupo e pei o whekalai inga le kaukorima le kupu o ngalu ma le manga ma o vai sau inga makaia le kawhai koa e pei o whekalainga le awa i uku malama a wāre maualunga o le kai au ma le aso. E iai le karikongunga wa paia ma mamalu le mea ngei. O le whesili ua mafua i sea. A le su mai lau whaingaluenga paia le akua o kama whaasau o le langi.
O lupe whaalele a inga makapau. Le ngaka I leo le paia o awhioanga o whioi o le kala leo lupe ngā whaia fui fui. O so kākou olo pungi makangi o so kākou paolo I kau le langi. A au whaapea ku fo I le kai aoringe I wa paia lo fisula makuangi ma piko vao a inga. Ua kakau mo ngomea. Ma fua aisea. A leo wakapu vai kasi ai pa ia mawalungo lo kākou kumalo. A wale la ngafa ma le langa ngofo ma le kauanga ese ia Falealili. O le pa ia fo I lea a wā malai o le kalu. E a fio ai sa kele mo ngalo. A lala ka iai lo lako kua wha ma le makua ma le ainga kalimalama. A o whaapea ku fai wa pa ia ma le kia wa kakau. Whainkal pa ia o muang kia. Le kufunga masanganga o ainga. Le mamalu le wharekoru ma le laukinga lau le lei. A o whaapea ku fai wa pa ia ma mamalu ma le fongo le kua o Salani. Wa pa ia ma mamalu. Langa o laia fio ai le makua I a larukoa maalo o sa larukoa. O le mamalu lava lea I a sale fale o le kaua o le lawa I a lalaka iai le kuia kua. Le kula fale le kuia kua. Lau whikalainga ngā poa. Aia le mamalu kele I le ia whaakiri. Ma sa whaakiri ma le whaleongo. Kai ngange le mamalu o lo kako I kumano. Ali leo ala le lupe le ngai kai au. O le suaku le sunga le lauli al mali ko o kai kai o kako vaenga fai o fa ko I le kua sa mo o kas. O le paia la vale awa sa kupua ma sa mali ko a. Aingo ma maenga. Ala la kai ai fkalainga ya pa o ma le malu farko. O le fo ye suaku le afionga I le kai o le sui fonga fikalai o le maoka o Samoa. Le whekalainga ia au a pau. O le paia la vale a war ko a whaori I marko rua ku la whale. Fuki ma ua pau nga kofu ma le kua le moku sa muki muki ma le makua vaisa ngoki. Ma upu ia ke oe le whale mangongo. O paia la vai a wa kama ma ainga o ainga mana ku kama. Ainga o kupu, ainga o ainga o ngofo ma ainga o papa ma ainga ka whaiwha. Le mamalu ia ku mua mapule I ku au mala kaua inga le kai ma le vao fonki. A whai ai o sau wha wheiro ai le pai o le wha kui makamal mangua kele. Sara le kakau. Ma fua ai sia. A lele wa poko moli le fuki afu e kasi a Samoa I ngei kai au. Kulonga la le wha kui o le moku ma le maru le fale ma le au kasi ma le mapu kasi. O le kama wha sau a sua ma le vai whangua. Fofo mai kulangi sa ole msale au mua ma lau ngiu sa lua. Ma upu le fale anga fulu ma ku mua le moku. Kai ngange foi kama mwa kele mkoko le fale ula po le farkodu. O upu iyo Samoa e maka mai saua po ma la kele pa waku yanga lenga po pule ku. Nga malepe ai ko finga o Samoa lele waka oko ai Samoa yonga nguao ma ngu mana malama. O pa ia o mara kele me fakulenga e la loifi ma le falsau ma lo ku mau ma le fale o mama inga. E ai le kali kongunga o lea wakapu vai kasi I le kupua ma le lau ai ngei. A au whaapea ku fo I le pa ia o muringu se polaka e mo vau pipi ma malie. Ma aunga mangu o sala. A lele ua mapu e pu e ai le kupua ma le lau ai ngei kai au. A le pa ia o fui faku. O vai kuku o fingao, makia I ku au. Kai ngange foi whaolo koi ma vai loa. O paia ma mamalu ia. Lele wakapu vai kasi kai au ngei. O le afio anga uale la ngafa ma le la ngofo. Le ngaka I leo le paia ia Falealili. O paia ma mamalu ia. Mangaku o lele wakapu vai kasi ai. Masavingi whaapunga o mangu wa ngei lukaku kai au I le so. Ngai ai leo le mangaku. Seisi kai mi avaku sa mako fam kalanga. Ai le I ku ngaku le bangoa. Ile sunga la uli al maria ko e fofola I so ka ko wanga vakau. E anga ko nguinga le ngai kai au marka ko fisir fainga. O leo wa ya kia ule. Le me alo fa ba ka penga inga le sunga le kai kai marka ko wa inga ngei.
a wale ava fiteiroa ile e afe kara. Ia lausunga lauli al marikoa, ia o ke maasalo le avangoa mawalunga ngei, kui ngā kui lausunga, a wasa usa uanga ni ngei kula raso, le nganga whaaroaro. Whamalof te lai euka. O le mesili whaftai le tua o le ua tātou tue mawal ni lau lau tā ua tātou te whiofofo iei mo tātou whatalofa le ua mapui whale matu le seu ngali. Wal tala lea le ufolfola le tua mana vaola wal whawhengi te ulangi. Ya, mapula ia ni fane le tiunga whale Upolu le umon whailua upu ma safta ia sala. Ya, o lo tula ia tu, tātou nu, e lea luloa la mātou savalinga, e tau lava na mātou wafe mai. Salani malo visula, malai o le talu malautou tapu inga. Wa tātou wheloa I whaafose I le nei teimi o le tausanga e le teimi ne tau tātou wheloa I ai. Ai sea ua I ai le ngase malo I le tātou whainga malo. O le ala le ua mātou manatu ai e le o toe maua se tonu I tia whau. O I nei e tau na mātou mai saolo I ai. Ai sea ua le malama le whaiunga na uto whamanuia I ai mātou mau teo e whau le atunu. O le mātou māwaenga, ma le tātou māwaenga na whai nei I Salani. Fui maono le mātou teo e wha atoa pau le whale o le whatuatua I le tua sa mautasi. Ui o lea, ia wa leo ngatusa le futia ma le umele. Ono wa ese o mātou teletonunga ma le tātou whai ngā malo. A mato inei ma le fionga I le safa pito le sa avea mtaita. A mato inei foi ma lesi to se furu lima. O mato umo ento fa manuia ia I ele whaingo fie le aso. Aisea, sa tato inei ma lautou tama inga. Ele ngalo o tato maftanga I le aso. Langa sa mato teletonu. Na mato wo ma ave lautou te talo ma lautou fa manuia le whainga malo. Peitai. Ia wa ese o mātou teletonunga I le ala. Le ala lea le tātou waingae, wa mātou toe fo I mai whanua se I whaise tala. E loa wau tau mālamala mauma lava le mele tau te tau saunoa mai ai, ioe. O foi no sauni mai le mele na. Wa au te loa wano fo ilo, wano fo fale ia sa tu ia maa, le fina ngalo le tātou I tu malo peitai. E le na o le wha ali atu. E te tauna to e mai lau tau tō whā. Tātou I tu malo. Aisea, ua tele a mea whele ma mea te tauna wha manino. Ono le tūlanga le ngase malo. O le tai au ma le aso, whaaftai lau sunga e le tamao ngā luenga. O lio ma upu wha lai au ma upu wha malosi. Le lava e te vai mai ai, o le ai atoa lo tino. O le tai au ma le aso, tātou I tu malo,
Falealili na le nganga al fafta yatu. After lau tau te talo ma lau tau tapo yatu au whea ngai mātou o bufai o malo lewa tupu ore ngase a malo nei tau ma nei vai tau ma me o tupu. Mātou te tonu foi mo mātou whatuatua e le o pō le va aia Samoa. E le o pō foi te sila al tātou i tu malo i le meu tūlai mai. A le nganga le nei a sol fia o mai lava, fia pai mai. Fia whasoa mai, fia lalango mai, aisea, o tātou wa inga nei. E rei asa ngō fia le tātou whenga inga. Falealili, lua, o le suri whaavae ma le suri moni o le ainga o le whatuatua i le atua sa mautasi. Po whela ta iei tū maanga o upu whai o malo, e rei mawhai e sesi into e suia le nā mea. Aisea, o lesa i el tātou sui le amataina o le vanga whao whai. Po ala wha whita uli o a uma mea na tutupu. Le aso le nei o le aso le toe whafonga. Ma le tātou toe mati ma toe whatu le whanga ma tātou toe talatala. Po la lisi la sanga o le lumanai. Alfa moe, o sila loa ma malama Samoa. O mato mau ese le ala. Falealili lua, wa le maua se tonu. Aisea, wa ese upu na mātou whai le atunu. Ese i lātou wa whaatu i ese ma mātou wā i loa ma mātou whapea ia. Ana e tau te sira mai. E uma le whai ngā mā lori whai unga le latau sanga. E tolu se furu ma le lima no foa wai te tonu le pāre mene. E la lango le tātou a inga o le whaatu atua i le atua sa ma utasi. Peitai, ia wo leisi vaenga. Mātou le tau le pua malafo. Ai mātou no nofo pea i le vaa na utou whirwhiri. Tō luas furu i mātou leo, mātou toi fo i mai. Se i o tātou whaasoa ma talanoa, ua whaa tope ai le tātou whainga pālota mo le nei tau sanga. Ai rei umal nofo inga whaatulanga ina le tātou whainga malo. O lono winga o tātou i tū malo e le whaingo fie. Le whaingo fie. Le tau ave ina o tiute ma whaiva o le nei teimi. Na mata lu i tau wina mai ai le amatanga. Yo o mai tai au le nei o le aitau te sirisile e lungo api o fōlinga ma whaamatalanga o le asa ina le teimi nei. O le ae maulu tō vai. O le fta mato ese ma loto whanga. Kaisia, e le whaingo fie. Le anga upu fo ia matala sa whai ma le ainga sa le balasi. Na ave ia il wha mua e tai il vaenga whao whai. Peitai, ua le o lea. Au le nganga sili na whata ua ili tai au ma le aso le nei. O tātou nu ma le tapo inga le tātou i tūmano. O le tau te sisira mai. O le mātou te ulima mai ma fui mono tito. E le i se e ese lo na waa ma fi naunga na whai. Tu mau lo na talitonunga ma lo na ustai lau tau tau wha na whai mātou te o. Le ala lea, tātou i tu malo e le mā la mātou whafta iatu. O na le sa mātou talitonu, sa autou ula le ula ma fiti atu le whala. Yo mātou whaiva lo whirima, e le whaingo fie. Whaatangata e sea ma whaafale e sea i tūlanga o tō whinga le malo. Ave ese tō whinga, ave ese ngā luenga, ave ese tamarianga. O umana whailo sa moa. Ai sea. O mato manatu sa iri lalo malo. Fo i mai loa. Fo i mai nei Salani malo fisula ma malai o talu. Se i toi whaatu le whanga. Tātou tala noa pola ala isi mea la whai. A wha moenga la vai o le rumanai. Ia peo na mātou whai atu. Wha maruru atu. Asu atu vai malu i poenga. Ia pea whai wa le tau le ngā luenga mo le nei lima tau sanga. A le tāpenanga. O lea watu e tāpena le tātou ba.
Lua sfuru I mātou na tutoe. Tau ano tau sisila. Ma le tolu sfuru tasi o I Itumalo fau. E te tau fo I no tau sisila mo tau whamanuia. Ai sea, I reo se feelinga e tau na whapaole na whaipe whatumtumu lima. O le feelinga e tau na whamanuia I aisa mo atoa. O le ala leo la sau tō mai tau, tātou I Itumalo. O so o mai savai. O le ala whasoro ina opo tū mua nei. Ai sea, I leo ia I mātou se ato toa. O le I nei, I le tātou I Itumalo lau tō whilinga, a wā lesi no fo ingo lumana. Ioi lava ina le iuma, ia e paupauia e o le pea. Lafo me I le atua o ia na te sila fia tauru mango me na tutupu. Mātou le tau foi le pua malafo. O lale me o iai o la tau no nofo mātou te tau tai se alofa. I le atunu o na manuia leo wha moe moe nga uma. Tai au ma le aso o le tātou I Itumalo o le anganga o le whaftai atu. Pau ale mea na mātou o mai se iau tau sila I le paia ma le mamalu leo le tātou au waa ole amatanga fau le nei. Euta e le mama ia te au tātou nu. E le mama aisea o sa tia le mamalu o le suafa fui mono le taimi nei. Ono lo tu la I tau ave le sa ilingo le amia tonu. E le mama aisea o le ainga e pele. Ma le ainga e fatu le loto. I le tūlanga o mea I e te tupu le nei teimi. E tā liwa e papoe. Langa e te tele tā whenga e sele futia vai singano I lautou tāpua inga. O ai, e le na o le la uli, le a fia. O le suafa fui maono na e sa unoa I e le aso lau nofo. O le fatua e matai a Samoa. Nofo le fatu le upu le na. Wa uma isi o matai pe tolu sifuru montupu. Lau sa unoanga e uta. O le fatua e makai karunga e ola. Ina ua e o mai Salani e wale suafa fui maono. E le mama la. E le mama. Le o tau sisila. O sauma mai umata maiti a o woti tai ao. Ala Yesu lia mai tau tua tato no. Pa iai o tato fata singa nei asol no fafafe ngainga. Malu mawalunga na ua iau tau a ao le tato manu lauti. O ame le lei usi la fia le tu e ta pena mo Samoa. O le wha nau ta inga na alvanga wha whai. Wha vai me umma I le lofa. Wha vai me umma le loto mawalalo. Masa iri le amia tonu. Tato Itumalo o ina le na manunu ele to au tato whainga malo. Sa iri le amia tonu. Na e tau te sira mai e le I laua le iunga o lesi o whaamasinonga. A la ua lo loma lesi o whaamasinonga. Ele mawhai o na la tau tau fia lo ngutu o te tau tala o te alanga pe sua e le amia tonu mo le tunu. Po whea lava e o iai me uma nei. Po le whale pui pui po le alava e le mawhai. I le mawhai aisea o lo whaanga mori pōna mo o tau le inga. Tau tapo inga atu nei. Whape fo isi o tu tau langi uma ia Samoa ato. Tātua I whea le tatalo tātou tamawha le anganga. Tātua I whea le tatalo I le ao ma le pō. I le whātua wina o le tātou wa inga o le whātua tua I le atua Samoa tasi. O le ala lea. O le nganga o le aso ma le wha moe ia ngau o tau si sila ifo. Tātou poloketi miliona. A whaisa iaisa o ngā tātou Itumalo vi ia leli. A whaisa le lava, le la wha lava. A whaia le iopo, le la wha opo. A whaia le whaia, le la whai. Tātou miliona, sa miliona, le la wha lua miliona le tau tupe. Lua miliona I le tausanga. Se fulu miliona
ile 5 tausanga. Pe a whapea ulia le ola ma le malosi. Wa o tātou 5 miliona fo nan tātou te talo ai. Peitai, mātou mau ese. O le amatanga fau leo le ainga o le whātua tua i le tua sa mau tasi. Wa mātou tapui umai tū na mafua ai na whale tonu. Ai sea e arurunga whātasi, a afu whātasi, ai whetu ia. E whawhano whātasi 5, ai whelata ai. Tau tinonga le nā, tātou tu malo, lewa sisira mai. A whai fo e lape le whautautanga i tō tō whetalai. O le upule no whai o mai, o whalea o ngā mea uma. O me tā milo mai a Samoa, se whafonga Samoa poi o tau. Sa unoa malaunga, tau tua, tau tele awa, tu whaava. Ina i autou tā pena o le mota o Samoa, e le se mota e so ona o ises. E te latu o umana e tā pena. O le nganga le nāma le wha moe, tātou i tu malo, o mato o mai ma le nganga atoa, i lautou wha manuianga le nei aso. O le ase mea no, i ele tau mwhai, a fui mono tito lea, o te le i tu lafo ina. Ta autu mai o tafa e wha lata mai, a waia, o au nei, au ia tai au. Iona malama le leifa avase nganga upu whai o malo. Kape nare nganga o rota wiwi nei mo tengiri nei. A whai o mātou nei na mua le maota o savali wa afur tau tua. I e mana tua. I e tā pena lesi tangata e muri mai o tua. E wai leise si e tu wha maunga. E leise si ato toa. Ar sabalinga sa moa mo lumanai e te tā pena lesi tangata e sili atu ia te oe. E tau awelenga luenga tātou matua. O le lofa moni na le atunu. A le mele nei o le fina umale, ma le whaalo loto, ma le manao ua nao ia lava. Sa moa e leisi tātou me mauai. Ai sea, ua manatu wha sausili, ma le manatu wha pito, ua nao le lato i tu malo o lava. Ai wha whea sa moa le tāpuai. Le ato sa moa, le ato e whewai liai o le apo te whetu whai. E wha soa. Ma tau tala aso i tupulanga whai mai e maise i tu malo. Ina ia au le tau ola, hau le whangota. O le wha moenga na o le tātua inga whau lea. O umana wha tātia le wha vai. Lua taimi e vea in tangata ma taitai pe e vea mpale mi o le malo. Umalo la rua tau sanga saulesi. Tau te leto e whai lua no whainga. Lua no whainga, umalo la ununo whainga, wha solo uma mai lava. E o lo tau avel tau tua wale tunu. Le ala i le pule, o le tau tua le nā. Umana whaali le paia mal mamalu o sa moa lea fio atu. Tu ua ilal mea lea o le tau la malama. Tu ua il mea lea o le fau. Ma tu ua il mea lea o le fafau o me whaaleanga isi lea tau te sirsila. Ua fia whaamsinonga o whiangai mau. Ua paso, ua fiu. A lea lofa mai a lea tua le ola. So soani mai, pui mai, na leo mai. O mātau whaunga nā more lumanai, tātou tu malo lea wo whaiatu. Lea whatoa 5 tausanga, e rei atoa 5 tausanga fui mono, au sa tia lo na waa. A tātou toi fo i tua, tātou toi a mata le stepo tasi. Ai wha au aula ngā luenga i lunga mo leisi 5 tausanga, pule le tō whaal tātou no. Pule fo i lea tua i whamanuianga. Au le tūlanga le nā, pa ia mal mamalu o tātou i tu malo, nao na mātou tu i malo fie. Mo mātou tātā tuli lau tautou whāwhata mali. Ina ia wha au aula au nanga, o le tātou a inga o le whātua tua i lea tua sa mautasi. E le i se le vā au fui maono ina waluka na te whale. Sa tū iau tua, ma isi mau fui maono uma toi lupe, ma le tātou a inga sa fui maono. Ai sea, o au leo o tū le to'o le te inga o le vaenga wha o whai. O lan me le tupu tai ao, o le swafa fui maono le te ia le whainga malo. O monga na,
O le sila mamao le nā, e whaingata lau tau tapo inga lo tato I Itumalo pele. O le tato polo keti miliona, e tasi ale mea na mafua ina whai. Ina iati na e lo tato Itumalo. Na e tau te sila. Na iei se taimi na o tato matua ana o, na iei se taimi na mawaifa manianga whampenei. Ai ana nei taimi. Ia o tatou sapi, maua le sosoani, maua me sale masani na maua. O lea o taafa e tasi le tatou ainga tue whao popo le si miliona. I le alofa ma le anga le leo le tua, e le tue sau lalo tatou. Tatou te vava ai pea po o afo linga. O afo linga o le tatou Itumalo lau tau sisila I le sidi matausanga. Se fulu miliona. I leo ni upo e vane ai. E tu atu I o tau wa ao e whai tatou watinae. Ia nai tau te vai, tatou on sa, langa lai sahu ale upu o mea le teimile nei. Na mawhau whaunga la ia I tu I la epa ma le chapi pia, mai lo tonu tapuni uma whono whawai. Awa nei toi ise meta si e whai ana no mai e tufa la ko kai lima se rau kala. Le manava, ma le mawhau whaumo nei. A ele se I sila mo le wa ai mamao ma le atina enga. Whanau o lalaba oa ma whanau e lei tutupu mai le lumanai. Taimi lava e tutupu ai whawhita auli whai loa. I le tu e whatali se I whono le pāre mene pe whono le kāpeneta. Whato a mausef so soani le tatou Itumalo ele ai. Tupu lor whawe lava I nei le tatou Itumalo whai loa. Whafo I lewa I nei le tau whono whawai. A mai le tau miliona le tau sanga I whananga I le tau te mina ngalo ia. Ia lera tai 2 miliona e lava matotoe lau tau whasoa. E lo tue nama se la ina le whaarelave matu ia leu tu mai lai mai tatu o tunu. O le wha mai o le fiva po na iwi. Nei le tai ao o to o ono alo ma whanau o le tunu o maliliu. Lona winga, tato Itumalo e le taun tato whatamala. Sa matal to afe tangata, lua afe, tolu afe, lima afe. Wa ova atu ma le se fulu afe tangata le tunu wa fia. Lona winga, e te tau na whaile tatou ngaluenga vave. O le ngaluenga vave. Tofu le inga male, baila au e whanga I ala tau whale. Tofu le inga male tainamu, tofu le inga matulinamu. O le au wala vave le na. Whai eri pui inga mo tatou. A tatou whatari nel soifo malolo, ina male malo, e sau afea. E tau nuu mai afea. A o le mawhau whaunga ato le na pena ele tatou fono whawae a wā taimi whapenei. Na tu lea, wa matou o mai, fui mono, malielo fina ngalo. O tatou tonu na whai a tatou ne to lua se furu. E whaatau umai fono whawae, ta inamu, matulinamu, ma mo spray mo le Itumalo. Lono wingo lau tiu te leo matou mai ma mea matai. E ono se lau whanganamu, ono se lau paasunamu, ta inamu. Ale lava meia ia sangila usiaki o lofu vai fa lava o mai ia mo Itumalo. Ai pui lo tato Itumalo mai le sau o fa mai. O tu ainga action plan na le tato tera no ai topu ro fa lave fai loa. Aua nei to fa talia pe to fa tali se longa fa pe mel malo ia watul mele fel to watina e fa to afai ole fua taua lunga le na. Mo me umal tato Itumalo. Tato pensione, tato Itumalo, o leo si il tato pensione. Mai le lua se lauta la, ile tolu se lauta la masina. Sai lua vayaso mtal. Sai se lau lima sulu lua vayaso. Pe aulia lo wono su lima tausanga. Aulia lo fitus fulu lima se lauta la. Sai lua vayaso mtal. Lua se lau lima sfulu ta la ile lua vayaso pa maunga nei le iei wha maunga o tato Itumalo o le wha pia mai e iwa sfulu ma le lima I latou uono su lima tausanga o lono winga
e iwa sfurulima i lātou ua tatau ana tala pensione nei tai tolu se lau tā la. Lona winga ele i maua lei i po ai le si tai fitu sfuru lunga atu. Alfa maumaunga na lei tutonu le api lea. O i lātou e iai a fianga tu mau. O i lātou i ele ato tol tino le malosi. E sa tato atu i tutonu ele iai se mea le lei mo lātou. O leo fatu langa tato ta se lauta la mele sa iai. O tono tato i tu malo o le fa mau. E lima sul tolu i lātou. Tono tato i tu malo le sa mau le lātou ta se lauta la i le masina. O leo si taimina nei pa tato tau no tonu tolu se lauta la i le masina. Tala fua au vai. Vai fua lau fo mai. Ia ma e whelua i fua i wa ale malo. Pea whai te fia malanga i sa vai, pea mai fo i sa vai Upolu. Lātou nei wau lia lātou wono sultau sanga leo fia matua vave. E maua fo i tau whamanuianga, ono sai. Ono sai e sau lava taimi. Ono sultau sanga, vai fua lau fo mai, tala fua au vai. O tātou whamanuianga mō tina uma, a mā lole on sai lau tau tiu te tau ave i le to ala whanau a mātua. E pei e whatalonga i vai isi ana watau i ana tau talai mai mua. A pea whanau pepe whauna mailo le awheta la. Pei e wholinga e tū la whai i o se talonga a e mana o lola wawheta la u whailau pepe. E le o le mawhauwhaunga nā le tātou ainga. O le mawhauwhaunga ia wa ai moi le mea alofa le atua ina ia ola mwhauau mo lumana. Iwa masina wa ai fual fo mai, tala fua vai e tina. Atu ese lo lua mo le pepe, lua se lau tā la mo le pepe, whai ilo na pepe whanau, pena ilo na pepe papitema. Whai o na tui pui pui, tui le misela, tui o pona iwi le, tupo le whamai le. Ma isi uma tui pui pui e tolu tau sanga o le tangmatiti. Ua tā pena le lei e soifua maloloina ma lupui puia. Uma le tolu tau sanga usavari le aonga, sauni e talis whamanuianga. Whamanuianga a aonga fua, ia aonga amata. Tutongi e na malofa ia aonga amata. Whai me tau mafa i tutonu a aonga. Le no fisili atu nei le fionga li fai pule e mai e lua tato a onga amata. Tato i tumalo o a onga amata nei. O a onga pito i sili nei na ta ua so i fuanga o le tamatiti o le fato a tuputu fuifo. O le afe aso mua o lo na ola. O le tolu tau sanga le na. Le whamanianga la lela maua le tamatiti le la tolu tau sanga. E se lauta la masina. Tau sanga mua. A se lau talan masina tau sanga momua afe lua se lau. A se lau talan masina tau sanga luna lua afe lua se lau. Tau sanga luna tolu afe lua se lau. Tu iai ma le pepe whanau tolu afe valu se lau le tupe le tamatiti fau. Ai le isa vali le nā le au ngā mata. E uma no vai atu ia mai apa. Pena le leifa le ai o tamaiti. Eu mo tato tupe ta pena me fai me tau sami ta maiti fai e mautu fai e lei fa tau i puspuni nei fitu la laun foa ia matua malu le leitu langa o fa mo moe wale ta pena ina o soi fu malo loina le lei fa solo le aonga i lunga kolisi primary a nga i universite e tali fo i fa manianga nata matiti a onga fua fanga fua ma to tongi il tato fai nga malo ia whaiaonga. Leo tāpā tu kama universite. No fisiri nei ia fui mono e mai fui mono e lua tātou aonga. Tasi tātou korisi tu whatasi potasi. Ia ma le tātou lua primary ma secondary le tonu le tātou i tu malo. Tātou i tu malo. Whai ia le leilwha maupoponga o aonga ia. E le to e whaia nei mea o le sitala
ia mauma isi mea le tinga ina i matua o me tau whai. O saunga mea, o le whawhanga i whai aonga, o mea umana e le te tau na toi whaia. Whai le la whai tato mukuka le kuka whakasia mea i ka miki mea i whai aonga. E le toi ei ni saunga mea te tele mani mea, nea tau te wā iai. E mulinga le whau wholenga i aso pia whai aso e tausi i whai aonga, tausi whai ngā suenga. Tātou toi fo i e wha mā me mamafa. Whai ngō fie me whai ngata, wha mautū whale tau mafa. Wha mautū lo mkuka, a o ai wha ngai ngoia. E o i fo a mātua, malkomiti o aonga, e i fo e whatino mena. Au tamatiti le universite, po i mai malana whae longa sausu e lana ngā luenga. Sa auni fo e to e tapa isi whamanianga fo. O tongi a mata leo a fuafua le tatou vaenga whao whai e whai. Tatou atu i tonu e toru ta la fitu lima. Tatou atu si i whata la. A tatou o te tonu e ono ta la li tūrale o te pena. Mo le tongi a mata. I la tau e mana o mi e whai a la tau pisinisi ma mea uma. Se teimi, i ansa no atu la i o le. Fionga ia mulipola o ia le whetuna inga uma isi a tatou whasosoani. E se mai mea i o te tau lau lau atua. So soani fa popo ia i la tau e mana o mia so soani i le tape nanga o fale tali malo tape nanga o pisinisi a vei o lo i fafo i le tape nanga o isi ala ngā tupe so soani al Development Bank mo i la tau e mana o mia tu langa o tatou atinae fa tu langa ua fuafuaina ilo to tongi o taxi ma pasi pe a tatou o ton wa leva le to fai sitanga pe tai o lewa i lunga umanei le fa moe tupe maua mo le au fai ngā luenga ta miti a onga ma le tunu atoa e re taun fo in tatou fata mala i atina e nei langa o atina e o lea tau tua el tatou tunu o pule no ma sui tina e le to e li poti i le ofisa o tina mta mai tai o le au mai uma e whai ngā luenga i lalo o le whono whawai. O sui tina ma sui pule nu, na fili e tatu Itumalo. O mai whātasi la ia, e ngā lulue ma le whai pule, ma lana whono whawai, e ngā lulue whai le atina e o le Itumalo atoa. Nanga wā matana ali e peiwa whete e na i ngā luenga pule nu e whaatonu me mta ngā luenga tina amta maita. Fete na i mati na e ef so soani ia i fono fa vai li Itumalo. Mantua o fono fa vai e ia leva no e sa fa ia leva fa ngai tonu. Ia foi leva no sa fa ingatina. Ia foi leva no por malu ali foi pule Paula Valtato me tau fai. O le lufi me le lei o le fa so ino o tato fono fa vai. Tato pule no la masuitina ia o mo foi sto fa manuanga. A tato atu i tonu na tai se lau lima sefulu. Tato atu si i le lua se lau. Lea la si i o tau i le wha se lau tala i le tai lua vai aso. Sui tina, sui toma. O tau ia tau tau komiti o le fono wha vai. Sa tai tolu se lau tala na masina le fono. Ina ngalo fol tato a inga. O te tau na lifi i lunga ma le tato fono wha vai. Ona lewa lifi runga tatou tupe, o lono winga, o le a tele a tina e, tau te anga e whatino. Ai pei o le ata ato al tatou Itumalo, lima su tasi fono whaavae uma i sa moa atoa. Ta i 5 miliona na fuafua, mo le Itumalo e tasi i tonu le 5 tausanga. Pei tai e le uma, to e tai tasi tesi ma le 8 miliona le uma. Ai ona ufa pupu tatum ta upu le afainga tulanga o tatou miliona o le amatanga fou le la fai male talitonunga tatou te le to ia afia le melen tupu nei lono winga e tatau lava na fa uma le lei le avanoa fai e na fa uma le taise 10 miliona ale Itumalo ina iati na ele lei ya paulava le tua lalo e maise le tata longo masfau tato Itumalo ia o le fai o le fa maoni i le lufi ina. Wa ia isi Itumalo e le la lango o tato poloketi nei. E ia isi Itumalo lai le si tu o le e i tua ngai.
whatalonga I vai, o mātou ilo uma, mai awana I whapese si le maua. O le taime uru whale el tātou whainga malo, e matua wā iri le lei, le tūlanga lana lewa I loa, wā matana whai campaign o le pālota nei tupu na watu e whai atina. O le nganga, e maua mai whasaralaunga nei, aua nei utu vai tofo sesi polo kalame nei. Ngol polo kalame na fuafua mo mele lei mo le atunu. E le isausa tangata na te te mai ai le matanga, to e sau foi fia la lanu ma le teimi nei ma fia awai, ai le whaia le whamaoni il tātou poloketi. Ia, na manatu lea le tātou Itumalo, o nai mea anoa nā leuta. O isi mea uma nai to tonu le pepa le nā, o te tāofi. E lau fele uma le asol nei o tātou taranoa le uma. O tūlanga o whaamanuianga o tangata whainga luenga le nupi whā, ACC, o le tātou tūlanga e le tātou insurance mo le soifua maloloina, o isi e tātou nae ati nae, tau no atu iai le fionga ia mulipola, la whapenan whapulpula mulimuli, a o manatu. Ia, o la auto sisila le tātou vaenga whai. Watu le banole nei, te i auto sisila o mai le paia, mana malu mawalunga leo le tātou ainga. Ina i auto sisila po o ai, leo o tau nu mai nei Salani malo fisula. A wala auto sisila ma lauto vavai. Iau sila mai moa, sila mai TV lea malunga i, o lea la tutula ia tulava le tangata le teimi whailoa ilon swafa. Sawia. Itumalo Falealili tato whawhelai manu le ua parita sala talitau to vale. Pati mai mo sui le Itumalo Falealili wa Falele Mary Papolina Kaeu. Pati mai mo sui le Itumalo Falealili Tato whawhenai, le Itumalo Falealili. Ale, pati mai, ale, pati mai. Itumalo Salana Mamua, Samaina, Ati Some, Tulimatala, Taupapa. Pati mai. Sui e Itumalo Salana Mua i lera ua. Pata Ryan Schuster. Pati mai. Tupatasi o tau ao, tātou whawhelai, le sui o Itumalo Salana Tau. Sala Paulo Tualapoko. Tātou whawhelai, si tau wali Itumalo Salana Wha. Pati mai mo Tato whawhenai ni Itumalo ana lofi no mela mamua. Pati mai o pesolai a puro tusiupu.
sui o loto whanga, ui moko ao, talilangi, pep, onisemo, pati mai. Tupatasi o tau ao, tātou whawhenai. I sui o le Itumalo le pā, tupua Ioane tupua, pati mai. Tupatasi o tau ao, tātou whawhenai le Itumalo a le pata, i tupai lunga. Taua Edmund, taupua. Tātou whawhenai le sui o le pata i tupai lalo. Bautongo Rodney Chang Tamasese. Pati mai! Pati mai, whawhenai le sui o le Itumalo wa a Ponti. Ui maono, tui, vaitolo, o hoia. Upatasi o tau ao tātou whawhenai. I Itumalo ano a maa momua. Moe whaua Julius a kui tapunai. Pati mai, o sui o le Itumalo ano a manua. Ko mata Nora Leota. Pati mai. Whawhenai foi le susui o ano a manua. Pati mai mo le iku. Ioane Lamos Telefio. Tupatasi o tau ao, whawhenai le Itumalo vai maunga momua. Paunga, te o matabui, taralelei, paunga. Pati mai, mo le sui o le Itumalo vai maunga lua. Tamaleta, Daimeng, Center. Tātou whawhenai le sui o le Itumalo vai maunga tonu. Nonu Laulu William Mawia. Pati mai. Ia malasui whai o le motu tele nei tūwa. Le Itumalo vai maunga numero wha tātou whawhenai. Tonumu, kua moli a bituana emisi. Pati mai. Ia o sui umana o tātou motu tele nei tūwa. A wāwhai ngā whiwhilinga Samoa. Mua ake ua skumbalimba. Pati mai whawhenai, sui tau wā mo le Itumalo, tangai komaunga numero tonu. Ka audi a mani tua, o la te vau, le watea, o la te vau fosi. Sui tau wā mo le Itumalo, pasan le ana numero tonu. Ionga le pong kakalai, palii, lio, o le pola, taeu, masau. Sui tau wā mo le Itumalo, paloni lua, Ionga leota laki Lamos Telesio. Pata! Suita wā mo le Itumalo palauni momua. Whawhenai, Uripola Ana Rosa Ale Morioko. Tātou whawhenai, suita wā mo le Itumalo pasale ana numela momua. Se o manu sa unoi malu nuu fai matasua. Suita wā mo le Itumalo lava pasale ana numela momua. E tinganga matawhai na wina I inga. Pati mai mo suita wā Itumalo pasale ana numela lua. Mangele se kati tioi. Pati mai suita wā mo le Itumalo pasale ana numela wha. Tea to ala teato.
pati mai mo suita wao li Itumalo pasal le ano numero 5 bui I inga sione I inga pati mai mo suita wao li Itumalo ngana ibanga numero 2 ba awao salu alofo Tato whape loa I le Itumalo ngana ibanga numero 2 Se wamuli le tuunga pasi toma Pati mai suita wao Itumalo ngana ibanga numero 3 La tea laula wa polasa Solomon Paulo Tato whape loa Itumalo ngana ibanga numero 2 Waisala umi lilo tuku yoane tuku Suita vamo le Itumalo vai singano no mela momoa Pati mai ami tuanai malolo tautopi Roma Ufatasi o toa ao Whawhelai suita vamo le Itumalo vai singano no mela loa Tanga loa le lua tupo apa Whawhelai suita valava o le Itumalo vai singano loa Sua le safa vai loli Timoteo Pati mai mo suita va Itumalo Falealili Sui masebe foto se montapa piu Sui le Itumalo Falealili lava Se fata e te wati sultolu Pati mai Pati mai mo le Itumalo ala tawe sepo Taitu abe se yuli la paitele Valo anga taititi ona Pati mai mo le Itumalo sa lenga momua Tila fono David Anta Pati mai bersuita bao le Itumalo sa lenga lua Dei lua sangato karene tofeni Pati mai Itumalo palauli lua Paula tane fiu iona pao Palauli lua lava Tato papelai fiu Paula tane Bonifacio Masa Pati mai Tato whawhenoi le Itumalo sa tupaitea Asiata tuasivi setu Pati mai whawhenoi po I leisi suyo sa tupaitea Asiata tavui tafu sa levao le awa Sui muli mo tutele sa la pai Whawhenoi le Itumalo Falealili tolu Ayo luputea Nisa Tony ayo lupo Pati mai mo sui umana O le tato mo tutele nei sa la pai Hey Ya malo Ya tato Itumalo O le tato amatanga fau lea Matau ne to luas furu lentu toe mai tato vaenga fa fai momoa. Mal tol su tasi le Itumalo ya olela matu sauni e liva le foi a walfa inga firinga sa mol masina nei to lu vai aso. La leo sa balia o sa mo atoa. Pe on sa no tai tai o sauninga e matau tia le mafato tonga famanianga. Mai lau fai ngā ruenga, le ngata I leo whamanianga mai tūla toa le tunu. Upu wharai au upu ti mai e mai sir whamanianga I Itumalo te tasi. Ua uma mai sa vai atoa. O lea ua ova ma le awha o tū mua nei. Leo matoi nei I tuaila lo manu, le la wha solo atu I vā o fonti.
Ali foi la no ama ia matoe fatini lo ia pia ele. Fale vai maunga tasi lua tolu fa. Ia ona mai ai lola ia por fa moi moi. A le tu e tau lunga ia fa moi moi o tatu ainga. Ona mato masi ilo le fail fail inga muli muli matutuila mamanua. Ona mato teletonunga o tatu ainga umma lo tatu no nofo inei fa pena foi tutuila mamanua. O iaile mafaufaunga o mea umma ia te taunta pena mo Upolu msavai ia e te tau foi na sila fia tutuila mamanua aisea te le foi le lato sao i tapena ina o tūlanga i le wafa whenga iai o whainga malo e le ngate a tātou nei ia e whape foi tūlanga o le tātou whainga malo i Amerika Samoa ia nei tūlaat pala watu i lau Puimono ia sawia sa we faila upu fai u tato i Itumalo o leu sa no leuta wa alu laso wa u manatu wa mala malama tato i Itumalo na wa mantu fatu tato pepa me sa fatino na u fayatu tato i Itumalo tolu miliona atu fesao o tel tonu rena sa i nei tato i Itumalo tele o me man fatino o isi me fasili ya o tele faiatu langa leta to te felo ai male fionga fui mono aleki o ia le pule a le bluebird lamba o le tele social tolu miliona le nanu ia ia fa taili butato fatasi nei aso e mori mau o le miliona e manui ai sa mo atoa ele ngatel tato nu inei salani ya mai se salsa tele ya manui ai mala fai pisinisi ia lo no wingo tulanga sili le na mal ta u tato waso fe mai fui mono sa we fai tato upu ia ona fai welo tato waso mali e pulele fai pule Puimono maiava tito asako ya na mere koe kufa kasi mai o au ya me tawala maka o fiere tako kai nge ya e mga koe la le koe ka yuku maau pe o ke koe whalo inga reo wheloa i au pai o sa mwhai ngaru ka ko whalelua lea wa mai au ngā ku i laupua ma mamangu whakiki ia ua whekalai ai ia kuala masalai nge ia whiawhi ia e whai mafofonga le vaengu whawhai ia ua fōi ka ko whianga iai ia mga kula ia o le auri koe yo ia se fam kalanga ko awanga nga ku foi wa vevera fala ia me se foi ia le foi ka ko ka penga penga ia awara sa ka ma ka yau ai de mangaku ia okay fakaro faku le pa ia da fainga luenga kofi le ko so se faka fai kaulanga i kongo Falealili lua ia po ka ko fale luangei ia ile sunga le kai o le saunginga kai ngange foi ka sale awa sungai fa fenga nga kaulelang ya fa kai de sumai ma karamai au ya wa mawaru ngai nge yaso fa kai foi marao ko kalo mai sera ko kapua inga ya awa roila ko sui fa ka wa ya e pu faio malo ya fa fe do ya foi de paio ka ko malo ko pu mai kamali fai launga fa de ko makausi ia sawau kamaikai malo ser ka ko kumalo ia se ia o lava ngai ka ko fanga pele malo le soi fu manguia malo le langi mama malo le folau ia monga ku le ia ke roe le kau
whaailoinga lo ngi kangaka. Ke ronga wa kou sila fia uma e o ar kamai kikinga ke ilo le leia. Ke ilo le leia wa mio, wa uanga, wa ume fai, ia e leia skamai kikinga ke le sila fia inga. Ai o le ara o le kulai, ia e fai a koe foi singa whamkalanga pupu, ia e kusai foi, ia maru koe kamu whai aku foi, ia awar kako whainga whitwhiringa lolo mangei, ia awa se saur kako i kumalo mo pu whai o malo. Ia e loa e le kau whai loingu po i leo lau kau kua ka kongo le kumalo mai lava i le se furu fiku o kausanga ia mau kango i merengi o le foi uli pas mai lava le furu fiku o kausanga o a o ngai uka ya vel le whafkai foi o le sua kulusunga le whawhenga inga le a mea kukisi ia o le sile au fisi uka ya vele le o keiro saungi o le o mori mai na so ngafi ia e le ka kongu ngei ia o le ngu e kanga fo ia le menga ke sa ma oi e le ko ai kanga fa kau ma ro le toi fo mangi ma ro le ma ia ka ko ma fu kai foi ia i le ngei foi fiku kausanga ia wa foi le ku malanga ngadwenga ia mo le sirfiel ka koe kumalo ia o lo kanga ka fo ia ele se fuku nga kafea o le fuku lava nga kupuae io ka ko ele ma kongor ka koe kumalo ele se kama fo ia kukula ma kukula pe o ia up nga wo ko silafia ia ile ngofo nge ile ka kongu mai lava e lo ulai kiki e o mai nga u fale i pu fai o malo o ke ngofo ngei o ke kausa vali ak fo ngei e o nga o ferua i nga o pale mai de kofia de kumalo o ke uso kwa ngei aso uma ke e ke vai ke o ke vai fo ia ke oi o ke lo nga uma fo ia ka ko le kumalo o lea ko inga kangaka o kangaka e mo i o kangaka e pepelo o kangaka e fafia fia o ke sila fia uma kangaka e le fa pe ke le loa e o ai ia ke au ia ma la ka ku ai kongo ka ko kumalo mai lava inga ua mai a foi a onga ia ma lua ku foi fai nga ruenga de malo ia sa la ngonga ia ke au ia le ku foi nga le lofa ia la walunga lava ia nga le ko muri aku se ukama ia ka ke vai ia ma le lofa ia e usu de kai au e pongisa o ferua onga ia i le manga kusiri lo fo i mai ka ku ale ainga ka ku le ngu mane ka le sia me se le kumalo se o mai le ko finga le wai ia o lea lava o ke whaua winga ka kua i ko kongo ka koe kumalo. Mai a kia u foi le langonga, mai kai mi o whiaruai, o whiawe ia le kumalo, e ai ngai alo foi whangau, ia lewa maku kua, o whai foi ala ko whangau sa o whiawe ia mai kai mi lea. E ia kia u le langonga foi nga le usu le kai au, maua le kokongi pe nga se kou se lau ka la, pe rua se lau ka la fo. A fika pas e serpas e uma pe koru aso ai uma o nga ia ia mangaku alofa male ile ia kia wa mese ngai ia kausingo ai e ka kau fo yo ngo so angi ai ile kam fainga fo le la ko ka ku ai ala i vaenga ia sa mako feu ka ngai fo i ma ia kong fo ngai mo ma fo ingi si sa ka sa vadi e vai aso a ko ka sa vadi le se pase se na le lo mi lo ka ka wa wa vidalo lo mi la ko o ke la ngonga inga le la ngonga na ya na ko o le fia e ka ku i le ainga ai le lava se le
o ngā iei le la ngā whonga whakoa ko kongi a i le aso Falealili po le asko ngā i le pasesi. Ai ko kongi fo, e le a koa, ea e lango ke lango ngā inga le lango ngā ngai a ki oi. E oi, ai sea, langa e mafuka le a inga. Mafuka le ngu, mafuka i ka le sia ma le kumalo. Le ala lea, sa ia ki au o le alofa. Ke lo le ala fo i lenga whai ngō fia inga ngō sao ko kongo le upu whai o malo. Langa we lango ngā inga, le lango ngā le sa lango ngā inga. O le alofa. Nana lea ka koi kumalo, lau ko pule lea. Ka whikai le ko whae ia, ka whikai no mea uma. Ioi. Lea ua koe si kia e ilo ngai ka ngaka whakawa e kaukua ka koe kumalo. Ia o ngau le kaukua lava lea sa whaakingo mai lava o laikiki. Ia lea whaawau ar kai ngei. E le mawhai ngā kuua. Lea fwoi la ua koe kōlau pule, e ala fwoi le whaawawinga le ola kaukua. Ia e ala i upu whai o malo, whaakai kere whai ea. Ia o ngau mai rei le kako poro keki. Mo le sira fia le kako i kumalo, ia o ke loere ia sengu e le i whamaria inga. E ala i kako poro keki. O ngaruenga nge sa whaakingo, ia i kako poro keki, pe o ngai iai se kako ngui lalo, sa kele kvaange pa ia mamaru, ia o whaakingo le wana ngarue. O mai o nga whaakingo lo lako wana ngarue, whaakasia i ma whalelei o le whale aonga, ia ai mai se ai isi ngaruenga pe o mea whai ngaruenga, sa kufa inga, ia mai lea makanga lava kako poro keki. Ia makua merelei ia, o kousisira ia sasake. Pauanga ngu le whakaukaro lea wala. Eo, ai sea, lango laua le kan kongunga le fia aku le fionga, ia le fionga le ngafkasinga ia fui mongo la auri le mare koa. Ia o le sa vea foi ma miska o whakoanga mwhai ngā whaiva. Ia e le kan kongunga sai ai. A le leia wala ngā rue, o le lei foi ngā kamau a inga, mai se whakoanga i kua maoko kako i kumaro. Wai pea o mea ia sa whainga kai o kako ngā rue. Mai lava i le lai keki se o markaimingei. E rei loke arga kua wala ngā rue ngei. Ke ola e ao lea wala ngā rue le la. Sa au kakalo fo i le sa ve mingska o ngā ruenga, ke dan malo. E lei malo lo fa pea se si ai e se leo le kumalo pe o isi. Me iango wharonga kua e fia fai se leo le kumalo. Ia ai morsi la fia. Anga le... Awa pe le se leo le kumalo, ke roe le inko me o faya. I le i foi se polo ke kir kasin milionga. Ia o ke wha marurua ia i kua inga saunga whapea. Ia i o le leo le kumalo. Kako ka alo. Rei le ka alo polo au ka alo kingo. Mo le... Si la fia kako i kumalo. Ia sa ka sanga i le sa vea ma miska. O ngā ruenga kedan malo. E o wale kako awara ngā rue ka mai awara ngā rue kako i kumalo. O langa saunga e kia wale leo le alaku lea se singa. Pole lua fe lua le whai unga le. Lua fe lua ngai lua koru. Sa wale lea se singa. Sa o karasanga inga lea wala lea li uka le. I uka iku lai lea le uka le loku a le pakpak ia kurou. Ia whapea fo ia le awala lau papare i lalo ia kako. Inga ia koe sui le folanga. Langa wakele ia ka vale wa saki ai. O ngā le masi e se o le lau papa. Ia koa i mamori a wala o kako kumalo. Ia o lea lava sa karusanga i le sa avea miska pe ka yangi. Ia o lang saungonga o lea sau lea se singa, sau lo lea se singa. Ia nga mai mawe lau pua kere vai angel kako pa ia man mamat. Vili mai o lau kaungu mai kulai lai war whaakari ai. Ia, i fōla ia si la wala le whai mai langa saunga i kiau. Ia, maria oe le uso. Langa le whakua uma whainga ruenga kou ulenga e sao mai pāroka. E le wala le aru kai i a ka kou, ma le wala le aru kai sas i ukulai lai. Ia, se iei se kaimi. O le ua sau lea se singa, ia, ka kia mai. O se iei se kaimi. Mua fiu e whaakari uma le uma le lua koru o usavaria ro le afionga ia e fionga ia fui mongo la audian ma se ia fio fo ia la audian male ko ronga ia fai ngo fo ia ia la audian male ko
o ngā o le i le whionga ngei, ngā whakasi ngei i ronga ofisa. Sa uka karangoa iai, mo se sosoangi i a waka kauara ngā rue. O le alanga whaasoa mai ai, i a awa ke pipori, o le a karosanga, i a ave se karosanga ingi masingi, mangi palau, i a mamea whapenga, e mai e sosoangi a awara ngā rue. Langa iai le mākat kongunga ni vai kaimi lea, o le kar kongunga lava lea a le lei awara ngā rue, o le a le lei kako whakoanga. O le ala lea, pekai ange, ia o lea sa karosanga ingolo e le whiongei i ngā whakas ia kako masingi me whapenga. E kaungu mai, ua wale ai le whionga ia, le sa vea miskau whakoanga whainga whai, le whionga ia la uri male koa. Ua kaungu mai excavator, ia o lori whoinga e la uai lori pusa saa, ia mamasingi umai whaonga e whai ai a wala. O le ngau ka inga sai ai sa ungua mai le whiongei. O manga o le iku malo e au mai e whawhai ngā ruenga e whai a wala ngā rue ale iku malo. E whai kari ar whong whawai ma uku loti, ngā le ukunga le loti, ma koa ka ungofia ke le sosoang, ma ko kongi ia. Ia karosia ia kako mau aku i kong, ia o lai ai o lori lianga o wharongo le ala aku whalori. Ia karosia ia kako mau kong, ke rola manguia le kako i kumaro i vaengai. Mai, awa ko ke poli, ngā uko sisi na mai kai kai o ngai vaenga. O le kasi o fui maongo le kako ngu ia kurou le swafa. Na audi, ale maria koa. Se kasi foi o kamali o le kako i kumaro. O ke loa e peko lima e peko ongo mako, le whionga ia fui maongo lea koe lupe, fui maongo ngapu, tei, ia whapea fōi le whionga ia pef, fui mapuao, ia whapea fōi le whionga i wao fonki, fui maongo. Ia o mako ia, lea wala lango le wha moe moe le whionga i ngafkas. Mol kou sira fia, a manguia le vang whapwhai. Ia ngā woko i ngā re kati, o le kai kai le o le kako malo, le ala le o le mako la langa. Ma o le a whai ngō fia i hoi o ma whakingo kako ngā ruenga. E re se kala vangi ai. A kongu mea ia sa ungoa iai i le kai kai le ngei afiafi. A kongu e koe o mai se kaimi whai sangusangoa. O mea e sa ungoa iai ngai. O mea i o le a whakingo, ia i ngei pae inga pe a pule alofa le a kua, ia e whakaunguinga na manguia le kako whamoe moe. Le a fōi o kou whaafonga le ngā wakau, pe i o ngā fofola aku e le whionga i le kaikai. Ia, e le ingi au forfolanga, ngā paua ia mea le fia whamangaku i le kaikai ngei mar kako vang whauwhai. O le koe whale lei au kako awala ngā rue. Le ngai kaunga isi ngā whasosoangi a le mālo i kokong, nanga wa levang ka kia. A whai ngei kake whakingo le 2 milionga lea, e uma foi ai le se kako me mauai. E kakaro aku i le laua whionga le kaikai, pe a whape manguia ia kako kamawhainga pe on kamawhaia ngei, ia e karo kulava marenga ngā maualaro, ngā o mako, e le kangi sāri ku malo ngei. Ai kalo aku i lau whionga mare pai o le kako vaeng whauwhai au mako wala ngā lue lawa e fia whaaleleia. Ia whakasi ai ia maua o ngā re whangau kasi ngā vaenga ia u whare kong o ngā re uki uki o whai aonga wa a le lei whai aonga ia o le lei fuinga o alam whangau o le lei whai aonga. Ai pauronga lawe e kasi whai aonga ai koru wasenga. Ia e kakaro koe, langa e kauanga ko fure wasenga mat whai aonga. Ai ngā se kua lalo aku, i le la avea foi ma mingiskawa aonga, ia aku lai ma, ia o le kakaro ngā ngi vaeng whap, o ia ngi e ku malou. Ia, he doa o le si vaenga laua whionga le, o
O kako polo ke kile nga umak ngeli fixe la wafe. Le nga vai muli nge le mo mai de sika ko kol se la wafe umak kako milionga. Nga wasiri fia uma e kako kumalo. O le nga fa maku waku i le fale lengo fale aonga sasakele o ngei fo in mako i le ngu ngei o Salangi. Ia o le nga kaise furu wafe le kalesia. Ku waku lava ia e fai mai lava le filfilinga le kalesia ia po ame manga o ai e se furu afere la ko kupe sa fakingo ai ia isi vaenga sa fua ku i pisingisi kasi le vaenga wa kwa mangu ia ka ko o pisingisi la iki o le kere la fai pisingisi ngei ia o kaukala lava ia ngei nanga o le kere o pisingisi la iki ngei ko ngi ka ko ngei ia ko mangu ia lava ia ka ko milionga ngei e ala fo ia ka ko ngu a inga kai kasi ia mo kwa fa sa fua e o fo i le kufanga fo el ka ko fixe la mulmuri le i fala pokonga ia pe la unga fal pa la ngi la unga isi fale isi a inga melenga nga ka ngu mai ngai ia are ka kalo lava le ko fa fonga mai e ko fa popor ka ko 2 milionga e koe whapunga ke lea, whiu e lava fa soa, ia ware ke le aki nga inga o ainga. Ia e meise lumanga i walam whangau. Ia o le kako i ku vaile i ku laelae masa poe, ia o ngā foi wa whaasafua aku le kako milionga pe o ngai aile koe whainga le whareaonga lea sa poe mau ku laelae, ia whafounga le whareaonga, ma le koe whainga le pāreaonga, ia e meise fo ia le whareaonga whakaikai. Ia kongo le koe mau ia o kakala ia le whare ang whakaikai. Ia nga whai umai ko per kako milionga. Ia e le kasi se kangaka o mangu ia leo whasa fua uma. O le kako kolisi fo i pokas. Ia mo le sire fie kako i kumalo e kolus furu afe le sao kako i kumalo sa wha maku uaku. Ia awale ki nga ingo o le kolisi pokas. Ia e kusai foi ia ma se saol ka ko kumalo ia lango e ko kele foi ka ko ia olo wa ka winga i foi anon fanga i ka ko kolisi ia okay lo ia nga u ko si fia fa kingo ka ko polo keki a ke fa maruru ma o waso ku vai maru i puenga o le a se ka ku o le a se o nganga ko lo ngi fa ka va e kusai male faking ngo kiu kem faiva sa fe nga ia i ngei koru male afa kausanga ia wa paula wa se me o is ka mo fainga ia e wanga wale uma ia le lima kausanga ia e fa kai le ku le lava sa ka mo fai i le me nga ka in mafai ai se ranga e manguia i ka kalo ia e sunga i fa fe nga ia la ko au nga fa kai da le vaenga ia o a foi mea sa whakingo ma lelei ia ka ko vi ia le kua o a foi mea sa lelei ma whare kong ia ka ko la foi ia ingule ai ngā ia ele iska ngā kongo fuai ai ka ko kakalo i le kua ia winga mai pia longa manga ia ma mai le file mu ia e whako file mu ngai le ka ko i kumalo ia o lau kakalo ma lau kalasanga pa ia e o kako i kumaro i kupu mai me se le roa loa o kako i kumaro i un kulanga whaarupi. Kauanga o loro piko waa ma o valvalsia o le la au. E pa ia e a inga, ai me se pa ia o kako wharirua. Whia o ia i ko wha mani moi. O ke fia au nga pia moi. O ke fia au nga pia moi. Ala le kofi o kako i kumaro, langa leo le anga umasa o lima kausanga e le lei. Ai ka kia ku nga ke le fa ka wa winga lau paloka ai ka wa u olo ma u fa olo ma awa ku lo ko pa ia o fe o ia de ko fa ia ka kia ku nga ia ngai nga de ko fa man moi ia o ke kalo foi mangule ka ke mafukai ma le sui fa o le ka ko malo le fionga ia fui mo nga ka ngoa ia ka wa nga o kalsanga aku madanga nga mawanalo o umang fai ka upu makakala ke loa
e ala ngai ai ngai ala uli o le soafa fui maungo mo ila ukala awa e ivi koko ango ua kalupao ua umanga fai kakala ia e peka ia e le mawhai lava ia lo fingalo ai ngā se karusanga maskua lalo ia e ilo kai mea ilo kai au ai ngai fo e mua lo kingo ia e ke kai lava ngai ke kala vau koe au lelei ai ngā se karusanga se uso o feo ia ila ko fa ia e vaku foi le lango pe afa pe e le ase kala lumanga ia fai le kafa lo fingalo ia e le afa inga na le vaenga ke lo foi wa saungo aku le kai ia malua fe ngai foi se kai mo sola i le lua pikola au ia e winga foi la le vaenga ia e le afa inga na le vaenga ngare kalu aku a fai le ai ia ka ko ku no mo le akua ia ka ko walo le fainga paroka ia ka ko mau se paroka fifile mu male manguia mai le akua ia pe yo se kala ku le malanga falo manguia kele lausunga kai lausunga kolio sangene mat farkua ia kai ngange fo i kalsale i pa ia la fainga runga kofi le akua mala ku farkua anga le le akua ia ku pupu inga pe fulo senga ula ele manga ronga nganga pa ia wa fo ile fenga i mal kausinga e kalesia ia me se fo ile kausinga le puvaio le ola ia wangi nganga skele mo ia malanga luenga ia nga leile ku le ka kungu mangia kele lo ko pa ia inga me se ale lo ka ko fa le lua ia por ka ko kumaro falealili lua ia anga le leile ku ia ke ko ia anga le fo le ku le u fai mo ko le ka ko ngai afiafi le kleinga ia leuka e va ku pe o pa ngo foska me pe o ka wifi ka wa e yang lo fangie le ku mo pero so fu ma lo inga mo ale o ge inga ko pe so lo foi ia mo pera o fa go kanga ia wa ka singo ainga me se de kalesia malengu male ikumalo ia anga le ko le ia so mangu ia kele ka ko fainga fifi mangu ia le sa ka maka ia mangu ia le sunga kai mal ka ko van fa fai so i fu ma ia mangu ia ia e manatu suniata wilitini le tato fa mo le yaso ele to e fasilia foi somato leo wa sauno atu le fionga li fai pule yonga kasia foi mono la valea tato Itumalo o le nganga le fafta yatu aftai lo to wa fio mai tala mai ao leo tato lo luo sirfai o lauto tarifa lo alo lea lauto tari ma fale voi lea ile afio mai o tato wa ingol fatu tu ile tua sa mo tasi ia male mato wo mai le o to fa fonga mai ia e opo le sa fui mo no tato wainga ele sa fa fia fo se taimi se ainga tato Itumalo lo wa le tertununga a fa yo le taimi nei o le to tele ai lo tato wainga le tau fainga mo fainga malofo o tato taimi nei e a Emanuel tato va ia pa tato walo fatasi tau foi manul tato fa mo ia pa tato pulpul lima fatasi wi mono loli ia o fale ane ele o le uso tau fe ngai uso tu ofe le wa sisi mai ia wala lango la inga sa foi mono lango le uso o mo foi tato fai upu matala ale mo wala vano tato fasoa nga la vai e tato mo wala no fo falfani ol porkik eu matao tato wainga eu altunga mau tato wo fai ale nga malfa mo le fa o mau atu ia na inalto fa malfa tanga le mala ese nei o mo fo fai tato tato tu ile tu me uma tato Itumalo tato la lango fatasi ia matato fusi fatasi le fau malo tato avel fa mua ia o le tato wa inga tasilo na ngafa ia sa mo fia inga o mai le tunu manuia lau sunga le taitai o sauninga ke leo
ia e mai se fatua manuia fo le tala lea wa le paia mawalunga fa fengi taulangi ia umilo to soifua to te mori maui mela tupu tatou talitonu tatou valauina ma le tatou teimi lafo le maa ma le masasalo lo soifua le atua le tatou teimi o faamaniaga tatou sauni talia ma le faafetai le alofa tunoa o le atua i galuega ua uma na fai o tatou matua manuia le paia o sa foi mono ia i tapaau maiga tainane faleupolu o tofiga ia tumalelea laulauga leuta ua le vaifafo ma le faafafega ia le tausiga o le tatou itumalo e tatou te toe fei loe pea i le lofa ma le agalelei o le atua manuia tatou itumalo lenei fiafi ave o matou ola i aogā vaega faaufai tautua Samoa soifua mai manuia le vaenga faupufai ua longo faakukuina fo'i le kupua ma le lao ai o aiga suai le ufaigaluega le kua ua ese fo'i lagoga le fa'alogoga i legei kuaso mai mau o la kakou mafukaga peanga mawhai o ngawhai ngei mea uma. Ala ua fionga i le kai o ko sui whao riori mo le whamoe moe o Samoa. Sa o ko ka alo i le malai ki a whau. Wa anu le ka ronga ma le whaanga kama. O le filinga o le makofi o le akungu ua wase a whalewhale. Leo e fio mai wa e whalaro karikongu le ka ofi wa e mo mia wau ko mo mia le ku lalo le au mai moa. Wa e le ai a se mea e whaiki a whau e le o maua le leire ki via le ngu gei. Ko wanga yuka o le anga i kai o le anga i sai sifo. Whaikawinga whakasi. O kou mo kou ainga mo kou kupuanga mo kou ngu. Le ai se me o lilo. La uri. E le kereng i whaukuanga le ngu wa sa ngol whaipule. Paua le whaukuanga mua mua. Ia e alofa ia Samoa le kau muli aku. Rai muli mai ala i loa. O e leo e ku le foi o le whamoe moe. O le foi whao li oli, o le foi e ku. E le ku ua e le i kala pangia i e liva le foi. E la ua fionga le lauri e le mari e koa. A rua whalongorongo le rei le laungo le kai au. Rei kaukara le uka i upa ia mo mamadu. E makamuri leanga o oe o le kupu o le nguru ngei. I whalongorongo sa moa. O le kaua e whaikonga. E o mai ai sa moa on kala. Ma warunga le aso. I lau ka penganga whakoanga. Ia o whaukuanga vai la avak. Ngā ua akul whaukuanga mua. Ia e arofa ia Samoa le muli mai ara iroa. Wa e o mai po lea se kala le au mai moa. A o e aro whaiva. Whakaa le makofi le kungu. Se fili se a whauare moka i kia whau. O le maoka e kou ke awhiwhio aku. Leo mafuai ngā kupuru kou vivesi. Mo kou awhiwhio aku wa umanga whai e lau ka mama, le whawai. Ma kou rei ki a whau.
ngā o ngā kakala ama savavali ai. Mafua o ngā whese ai la uli wa kere le ngau ngau o pūrere whaukauka. E ora whai mamango le kanga whapenga. E le ora ai se ainga, e le ora ai se ngu, e le ora ai se maro. O wharongo aku i rau maoi oi, i kala ma upu a kangaka. Awa ki wharongo iai. Ne anga whekarai whai whiau anga reira, sa ngoa. O le upu ale makai o le ngu ngai ko peipea. E ila ai ngwa e rea. E le whape i ila i pea. O mawhau whaunga o le kangaka ora. E mā loro ngā roko mō ia. O le pa ufo i ngā ro kako urua i ka ngaka reka mai le kuspa ia. O kou fo i ngā ua le reifa i kau. O le whau kuanga e rua, lauri, ave ese le aisa mal kako maro. Ave ese le fuara au whatai. Pea whai ko ki kukoa ma mawhai ngā ave ese ma maua ka ngaka ia. Ka ngaka ia le kumukumu le maro. E roa kua e pula lima whai pula rungu ngei. E kere whai ka ngaka e o maima ma kau whakau mai koe inga. U kau ma whai le ngu ngei e ke ke aku. O le whapongai o pupuanga. Mai o le whamale penga o ainga. Peka i 4 milionga kou ke fōa i mai e ave lea kungu, o le māleia o lālinga, o le whai o ngā, me o le whai lele. E kāro si awanga i mawangi whai pūra o kaku pāki. Le anga o le mea sumalie, ke leilo aile rau rangi, pe au rai ke kūre rangi. Whaukuanga e lua, ua e wha o loa mai lava i le whangau waku le. E oa i le aonga o onga li kaia. O fōa ia i eiku pekele. O le la ua waku ia ki oe le mere la whai le nguru ngei ongo le arofa ia ki oe le kele o roki ngā inga. Le la whaasā le whangau le nguru ngei. E le koe whaia. Whamamaku pe anu al maro. Ave i ngu urai le mawhau whau masanga whai pēra ngā mea. O i ngei, ka oko rongu. O le kāra sanga rongu koru. O le kofi le ngā. Wau wharongo aku o whai e refa kua kaukara, mali maka o kofi. Ua mui mui ka ngaka i ronga le kaukara le whare whongo. Vai, o le whongo a Samoa. O le whongo o mawhau whongo e ongo sifuru ka ngakara i e. E koa kere ka ngaka wharongo rongo ma mawhau whau. I ka ngaka e sao ngoa ma whekalai. A whai o le ara kou wha i a imara kou wharongo i ranga kaukua le whai le kumaro. Sao. O ke ofo pe a whai e ngalo i mako kumaro. La uli nga e vai se furu fiku pasi e lau moso oi le sa kausia le kumaro si umu mai ngei. Wa o ki uma le awala i ki avi. E, ko e bawa i o nga e pasi e whekorofi ai. O le i o a kua, a fui mongo kiko maronga ma. Le kau kuai le kumaro. Le kau kuai le makongu. Wau kou wharongo i ai e ngofo i le roku. Ma whangau i ngei e ngofo i ngei. O lea. Pe ora o la ama whase mea whakaria ia a walama lea. O whai e le wharoaro. Alu kasi ko e lama rau ngofo inga le la so. A uria so ora ma so marosi. Ko e foi mai lefa mai la uri ngat kai lua ngofo inga maresi. Ia ngai umi sa maka ukala. Walo whaku o vera le whara. O isi whaku kuanga o ngā, mauaru ka keimi.
Wo fa rongo ni ka ya o ni fia fia o ngala vai ke le maria ya ke o le upung fa pa ya no. Ia o ya le me ave o nga o le ke sa u le ai ka mari ko ma le ai ka sa ku pua. A fai o le fia fia ye lo roko. Ya fai ye lo roko. A manguia lo ka ko fa mo o le ku maro le ka ngisa. Ku sa be le se ko fi le ma ko fai pule. Ila fi filinga. Alo fai le kungu. Alo fai le kungu. Wala ba o e ku. Maro ro uma i fui mo nga ye o ave pas. Ya le ngai ave loa ngai sakia le leo. Ai alo fa ko ka kau foi un ka ko maro ro. Ko ka kau nganu ko inga fala kalaka. Ile esi po feo ye se me alo fa ka yao. Si fa ro la kiki lea. Ia unga kako ka mavai ai lea. Wala masala. Ia mau mai bel koi. Mari mai padu. Tegupe. Fa como mai langa, como le fai pure, oia le. Fai se sua de confecarai wa. Vai bo ise se nga ye. Ya, sui confecarai. Sui. Ya, ka peng mai per. Sui. Pai mai ko kongu. Ke ku. Pingiringa. Kafa mai. Ali ron me ka yo ye. Ta wo ko ni ko. Tama, vai nga fa fai le mo mo. Yes. Solem lau. Ye le la. Quiere lo pongo y lo va. ¿No? Olea fai makamuli. Como fai nga sa feng moi bao. Lea nga. Faka fai la un oleaso. Wau ke le robe ko ingia. Lea wau ka ngo aku le ka yao. O roko o fio mai makuku la au. O le paia ma le mamanu o le au mamala o Samoa. E le ai se kofo vai ai. E le ai voi se eu malem. Fai ma le faro aro me uma. Wa li kia fangu. O le kau mo fai nga le la fo mai. O mai loa. Akamaria le lang fa fai. O le vaenga lea. O le vaenga fa fai. O lau kou whakamari u sa ngia sa whengui vao. Pa bea foi le whale lua ma le ngai ku maro fa baroko. Ya, ole. Au polo le ngā ua iaile. Pa vivela ma ka papai. Rongo fikai. Ya. Ka kou o i pisu po saima. Rongo fikai lea. Fai kala i o le lame pere.
O fara ko sa. Mai. O le ko fa lea. I ka ko vai nga fa fai. Pa se ko wafi. O logo base se ko wafi kala. La ua fionga i le lauri e le mali e koa. Malia e lau fingaro. Maki kiwa lo wa inga marungu. I le oe o sesi, pe kele pe kiki. Po uiroa lo wanu i le kua. Paro aro lea. Po mai. Ya, o la ura ma le ura aku pea. Ai se ki a polo i fa ura ngai le ura lo mo. Lewa. Po mai le vai lo ma lo suinga. Hello. Ah, we aide. Famvela. Ja, maar die. Bij. Die suku me Amerika. Fair. Ja. Oh, die voor is wat kai daar. Hoe is piso op mijn faf? Ko fala le kai le ore fakamari ya ko fala le o fiong fu mong ya o lo pase se casi le Africa la o le sui fong whekarai langa da wore e mari rie o ko kele wa le ya se o ko ele a inga ele ngu le a inga ngu ni le ma fai o ngala ko sia ele lima e muku ma le kanga ka vai wa le lava mai le fofonga o le fongo ia o leo le ave ia o paau. O le sui fa o le olio ainga le kai le anga au ke mau paolo le mulea. O mai le fa aro. Ka lenga ia o pau. Pe kau le o vo le la ole sua ka sua ku te vejo po kai le o maro yo le o fo waku ko fai le sunga ile so i fonga fekalai sa u fa finga naka ya al paje se lewa ko le go se ni me se la kala pau felici menka Ole me aro falea wa fo wa ko el pago mu ila ufiona ngawia. Maro pale maro
Mako wharongorongo aku wae ia ke oe le ngapu sam taku mawhongo. Pawhikai pale mumofo I meo ainga mungu. Ile ngalo oe, me arofa whaka uwa usaungia. Ile kako ngu. Oe ele konsera wala. Na wafionga, wana fukalenga, kwa lupe. O le kofi, o le lai ku, o le kako kumaro. La nga fama le nga ngofo le kele ngala mangiu. Nga ko vai lua le maro kako. O ka un fa pi lua lo kofi e mai fai kas. Pero fo sa ngia lo kako. Ko se la wala. O le fionga ya kui me fongo, kui Fui maongo kui mapoao. Se vai vagas. Sa ngiel me alo fa ka kungu ila ufiong. Kol se la gala. Ya o mafkana kinga uyo wa. Ele foi pura pa. Ya le wa kui le me alo fa mo mako ko fin fa el mako mu. Mafukanga kinga ai. Ole mafukanga kinga ole fa kukua wa kinga lingi aso lauli. Me alo fa le o sa ngia mo ka ku mafukanga. Elima sela kala. Ya o sui de la fai ke le tatiti ona mai a la fai ke koa. Le kofa ya ka kiki. Yunga. Le suafa ma le ngoa. Wa ka wao yai. La fai ke toa. Ya le si mau paolo le ma ko ngu o la fai ke koa. E le ko era ku le la fai. E le rua se la gala. Sui fa de sana na kasi sa mainga. Sa mainga. Mai de fai mai a korio. Sa ngia le sunga ya korio le marofa. Mo lo fionga le fai pule. Firgu. Kol se la gala. Ya wa kuma. Ko wengi si. Oh ya. Ole me arofa le fa umairo wika ya ke aulauli ka ngia la vele uka ia mo la ufionga ko se la gala le si sufa uri le o kalima la ufionga nga ia fui mon ke sebe ko se la gala no me de sa ngia le uka malonga inga ingei e se longa inga lai faf ole avion ya ko lupe sa ngia le uka me alo fa muro wal faiva ka lo sia lo balo ka la ku ngaf Ai le sufa o ma dua o le u yoane ole sunga ya le u yoane ya ke kusina na ya fui mo risa ya ma ya fui mo risa ki a worofa kwai ave ana raudi e fielgo e querido ya o querido be fia o maliko yo kasolo so mai ale o ko na ya vai mo makwai sana ya la mai la mai de no poner me afa oh fui mon kei wa sa ngia sa ngau ya ma le fionga le makwari ya le siolangi fuiva le me aro fe lima será un boy ai fio ma le vanga kamera miro malau me anu ngi re ira chen ma singarupe kamaro foi a vale tua ya
Faya va ko inga le ko. E lua se la wala. Pela. Le anga ele lava lo leo e fai ele fa lo ko inga fa ko ngol mako pulenga. O ka ngaka le ingo ya le ko ngale nga fa ya langa ya ku. Le langa mo moli ku le fa lo ko inga isa ngani. O le alea ia se maa o le pai maa o sawhingu i mau. E koe langa. Wa uma o ngā pai lei. I ko whai o fo ia sa kai le awa. Mal fo yala. A wha solo le whai kau. Pio sa kele mo ngalo. Alo le ilua. Uma o ngā pai. E ko whao kalimalama. Kawarunga mal kawalalo papenga fo ele ai fo ya se ma o langa i pai ma e fio sala alcoa malo samalau le ngole pui au e fakiri mal fleongo sa fakiri pui le launga le kuyakua pui le launga al kamaloa o le konga le urupa o le nga fayalanga ya kua ai au foi pai maa o le fio mo kia ma fufale ne ai se me langa wo umonga keu e fale ko ka okora ia salangi malu sulo kwangi ti ko wa ainga pai ma wo lungo le kai au ma le aso wa au fa pe aku o le wa fia ma papo ainga mala ko kama ma la ko ai ku mua mapule ainga le kai ko le fua ia fa ka o kola ia il moko le mal ku pu le mal la ai le o le sa ka fa ka kala makala ponga o lofa moripo o le fionga o le sunga le fa fengainga le sunga ya ku moso yosia o io le fai te au fa kongu al makanga luenga si umu sa faka Falealili la uli al mani koa e asu vai maru i puenga le kai au le ngai kalo fai le malanga o savali lela e le fa penga e ki ngā le faula o le po o le feangu o le kauemu o le sasa o le ka o le pale o le ka o fau me umanga nga amo Yesu le penga malanga leo e amo i le so leo au malanga lea a kingi a i le kunga mau ma koe ku mangu malo te ika ka e fai au pu ia ki fai kua lea nga o le whako ngunga le fai fiau o e ku mangu malo i le oki ma le kunga mau kalo fai o lo pale nga le kai au nga o le pa fua weka mo oe ma le malanga lea le sa ungi mai fai ko rangi e ka kala pui ma fai ka ma me uma sei fa u fale ka ko fai malo o malea o le ko o lo faku ma lo loko kulo ai asu vai maru i puenga se nga ruenga le ko inga fa kong o le sa lo pale fe ngai le kaimi nga pu nga kia ai le kalisia ele ngalo le o fa le o longa kai minga mo le popo ngai le kalisia wao le asa e kulai mai mole penga malo e ka wawe fa kasi kinga uange pa kai ola pulelea wa koko kele a wale au penga lo ko kofi le kuwa mo moli mai ola lo fanga mo oe male ainga fa kokua mo moli mai ola fa mai senga mo moli mai fangi ola la ngonga mai vai fa mangalo se la o nganga o le kau ila ko silsila a lo loko malenganga e ka kalo ile po male au e fa manguia ya ke oe male ainga fa ko kua ia ko ko loko mai au ko lo fangia ia le kofi mali e o le ku masamo ele ngalo o ko ila ko kalo ya la wafionga la uli alemania koa
la ua fionga on sai o le pai e whalongolong Samoa. La ua fionga pui mongo kiko, la ua fionga pui mongo koilupe, la ua fionga pui mongo kei, ia mai lako uma o e kau ringe ko inga, pai whiau. Ia ai maise o longa wharikua, ia susanga, ia le ainga sa maria koa. Ua momoli mai o ngā lofa anga mo ko uma. Ua pupu o la au, ua le au ai lo la whasoa. Ai kau o se mea, e ilonga ai lo la nganga ma le la lo lofa, wha maongi. Ma ku mai a la kalsanga mo kou, a wano ku wha moi moi manguia. Le la kau whaiak, ia, o le whakmaria. E wa ye le vai lolo mo longa lai mo longa sei. Le amo mo sa lea. Ya, suka sua e ole pusa pisu polea. Le wa ka ya ko ngi ke kamari. Ole ia le sa ka o ko ko fanga mo ko nga luenga le ole pua mo le lai. Ol malai fongo kuo Salani. Ua ka tala i le so e kofa ai le vai no fau pai mo la tong. Ya, oloko pase serea, kasi le afe kala auskalia. Oloko pase serea, ka pengainga le sungale, koi ka fakongu male, perkua ya susanga, ya loko pase serea. Lau kou whaalo alo ngā e kau wala mai le sungal pai au, ya sungal to in whatonu ya tu moso yo sia, mal pertua ya susanga. Ya maola lo faanga mo le vai ngau whai mo lo fionga le kai kai. Mai ma wha manguia mai a te oko, ia manguia kele, ya lo fai mo le sao kama. Ai, ia isi wala lea e, kia kawaku. La ua fionga muli pola ngalosa. E iai au kingo mo wiwi o le ka fufao i sa poe Salangi. O so ai ngā wanga ngā malai masaku ya kua. O le fai whiau malolo, sunga ya mau bil kalola ai maka. Ia o le kama le ele ma le kama whasau, a wasa ku ya kua mga malai. Ia o le ai, fai foi ma kama whasau, a wā, le fionga sa whengungui wau, o le fio sa la koa malo sa malau. Le wala ka pengainga, se whalo alo, a wā, lau o fionga. Ia, o le ko whare i lau o fionga mulpola. Ia, o lo pase se le sa la fai. E ni ma se lau. Ia, fa malulu aku wa foi foi wa mal maloar ka malor ku mo le lawai. Ai le lava me ku ai la launga. Ia, fa kele le ku mo longa fingalo mo longa ngalei. Ia, panguia nge yaso, panguia le foi mo le asa ka au. Ia, awale asa kama ia nge kele ka ku mafkanga o Yesu. Amen. Se kau kuku dah meni. Hau ia o lele ua whokulaia pauku o kup. Awasa langi malo fisula e awhiwhio ai sa whangungu wao ka pau maulaka uainga. E pui ade makua a kai ngange ade mamalu ainga sa kai dapa. O lea ua malu kawe ade mauka. E le koi umi foi la se leo vai. Pau a le anganga o le ye yaso. E whainga ka le kofi whaorioli o a anga wha. Le fionga ia afa masanga leongi. O lea se yaku longa kuangange lea ua saukia i kokongu o lea fio anga ngei. O le ala lea o so mako leo. Le fio e lau a fionga i le kaikai. Ai a le paia maa walunga
o le fonga whekalai ma le vaenga whai o le whakmokua. O le ala lea o le kulai aku o vaidi. Ia onga o le mākou mangu le awhawhinge o vaidi. Ia le awhamsanga lea e se ei mai. Ia whapupu se leo. Ia alo maia. Leo le akama whai aku. Le fionga la auli o le mari e koa ma le paia mawalunga le ainga. O lau kou whaalo alo lea. O le whakamari. Fo aku la mamsa. O le sua kali sua ia o le mang papalang i o kua painga. O fikai aku i le lai rea. Fo aku le ko fa ka ko wainga fa fai. Momori aku i le lima sa kala. Lawa fionga i le kai lau sunga le lau le mari koa i aro mainga. O le ko whalea. Momori aku le ko wha i le kia kusi le lima salau. Lawa fionga le makua o sori a famsanga leonge ia alomaya o le ko whalea. Momori aku le kia kusi lea. Kuala o vaili le kaupala. E kasi alo ka lunga, kasi lo ka fala. O lea foi wakingi kauao upole, o le aso ngei. O lea la foi lea, o ele fai mafufonga, o le fionga. Ia po le fionga le kako kaikai. O lo lafo lea. Ia. Ya, memori aku isi au. Lea. Lau saya lengi dah. Alwaila ya upo, ni ya fiafi. Ya, kako kiwia ila kasi pe yo upo malain ngai. O mangung kako felo ai, o mangung foi kako ke kau mavai ai. Ya lo fangia le kualo ko saukia lala. Mawalau ko fa lele. Mal fa furuinga o le pa. Awasa moa malanga fa fonganga e ala ile kai kama ila ko fa o fa le ngei ele nga kai sa moa awa kungu e mamao lange mama inga le fa ngalwa pai ale kua wala la ko ku fa sau kongo le kumalo mawal ko fa wa sa fengungu vao a se fa ko kanga kau se foi ia awar ka wanga se maupu ya Falealili ai ola se leo ka kala fa kai. Avagulea vangoa i le o le whawhenga inga fōu lea sa whengui vau o le kare sia me kisi e sau i saka puara ma vale a kiu e eile mea o le fia karangoa kua e se me vale a nganga o ke le mwhaingwhai e le ara le ra manga vakuia Ya, tula lava ma le fae te nei tula le aso. O te langona foi wa fia tala Falealili. Ona o le aso atai o le Sao Toonai e toi mawale si aso Sao Toonai le tau sanga pia fa pe a mi tonu umata ma momori ma ye le tua sufua. Au le so wale manofo. Wa o le manofo.
o te nunu atu whaatino tau sala paia ma mamaru sa ma whainga o le maota nei ai o le a whangatonu le ifia maina o au o te fia whai pule o te fia tausi whai pule petai o le aso ma le whamoe moe o mana o matara noa mano watari na o whaia ma le mauti noa o fo yo se tangata e leo au se angelu e leo au fo se perfetta ai la ngona i o tino me tutupu na o whamanuia e lo watari mala upu mala tala ua o la ngona lava o le a tausi le whai whiau me tisi se whai pule nei Salani petai lo watari sau iau e ua o mantua i lo loto le tala le poto o te le a watu se upu e a whaina i lo finangalo a le winga o le whamatalanga i le nei aso talofa o lo whafonga Samoa o lo whaai Samoa e tasi lo lua lunga o le wharupenga o lua e tasi le ngafa o lona winga e uifo tau le pau e tino e toto e aano ai wau nofo lava ina ua saunoa le ua se e le na fo le Itumalo o tele o lalango o na whapea o se mamasangia po se mamaftanga o maiaia o onga petai a whaia te langona lo loto lo watari whainga tau le whatua usau au le se e matausi e le sunga i le whaiwhiau matua o le tātou nuu o le whakasa le tofi ai peia no whai atu o te fia tausi o te fia whai pule ai sauia oe tāo i le upu a Solomona ua e manu malo le palota upu moni ale wo whai atu a o lou manu malo sauia e pule i lo loto o oe o le toa e te aea le finangalo le tua le ala lea na o whaavanga a whai o lo tau fufore ngase a malo whea ea o iei le au whainga luenga o le aso ma le a fioanga ua o wiloa lava fui maono lo watari e tari whaariali le tua ai ua o te talo atu i ate oe lea le atari ua tutulu le tofi o tūranga ia o te loa ai e reo mautonu le sauni ai a whai foi e whataunu o le ata wa aia lea o le ngaruenga o le au whai ngaruenga tutono o le awhioanga ua lava le ta ua tuai mātou te le whea alfani mātou te reo mati mātou te reo tua laro mātou te reo whautua i tama whanau malo le awhioanga la la leo lo te talo atu tau iau e la tari i ua o no foi o le a e fufou e mo moli se me alofa a wale vaenga whai lea o ina o te loa ai le toa o lo loto o te loa ai foi e te la lango i lo uso tau ia ina sulu le peru o nei foi la fiafi ua o ta pena foi e tali oe malau komiti a wale whamoe lea ua pa u foi le tanoa o le fui maono foi lea foi ua toe te talo ua uma na fola le fala ua uma foi na ta whasoa ai vai oe la tali a whai ua iai seu tamao a inga ua ta whea i lea wau ona o le tofi saula ia la lango lo uso lea e aru e fai mo lua sui e manu malo matau ave le suafo le tu malo
Ai sau e whatari I le atua. O le atua lava e iai le tamau ainga. E to sa saa I au a au. Malofi na ngalo. A walu soifua au auna. O oe o le tangata tautua. E te tautua I lo wainga. O le alalufanga. Ai te wha mua le au whainga ruenga. Ma e o lo tangata I sea I tutono le awhioanga. Sauta malolo fatasi fata mali. O au peia na ufailoa. O lo whaia o whaia o lau whaifiau. Au o te talo atu. Whane ili atua lo fina ngalo ili nei tula. Ia o masi ai. Le vaenga whai. Ua taunu ilo ua whioanga. Ai sau ta po le whala. Sau se yo ta talo ili tamalea. O le tama lava lea. O oe lava lea. Lauli. Ua umana tolo tō mutu palpala. Ele taitai o sauninga. Ai ai ale mea lea e whawhangu mai lava I lo loto. Whai mai le whetalainga a Yesu. E le tatau I le waina fau. Na utu le whangpau tuai. E le tatau foi. O na fono le ia tuai. I le ia fau. La uli sa tani le tua. I laua fionga. Ina ua manao le tua. Se ia sui. Se whangpau. E utu iai le waina fau. O le whangpau sa sui. O le ngoa lea o le whauwhai. E ala I le fast. A o le waina o outou soifua. Peta. A whai wautu se. O le finangalo o le atua. Ia toi utu I le whaungfou. Awane I fono ina. Le ia fou. Po le ia tuai I le mea fou. O le upumoni a whaftai mo le whailoa. A lo tantonunga whawhaiwhiau malau wawai a Samoa. E le mana nao o tangata I mitupe. E le mana nao fo I o tangata I se tamao ainga. Tasi ale tatalo a lua tunu. E fia upea I lima ana mesina. O ana mesina sa toi na mai e le tua. E soifua masapi ai wailoa. Wailoa ala sa e la lango ina I nei tausanga ua mawai. Ua toi tupu, ua toi whaonga. E le o le waina fau e alea. Ua toi la langa I mea, ua tula I e Samoa. Ia, nei whamata whauloa se upu. Au le ala leo lo tula. Whaftai mo ti unga, te whai masui o le te tai o sauninga e mai se la inga sarvi. La uto whaloalo e ala I le seleni matupe pa ia. Sanga whamanuia le tua. Ma sanga whatupu le tamao a inga I le tato wainga. Ina ia la lango matau I manu. Lo uto whamoemoe. Sanga iane ai o le tai. Sanga iane ai o le tai. Ia taulu toa whafu. Te tofi e le tua. Ina ia mawhaina tari le finangalo. Male manao o tangata. Ia manuia tere. Le tato vaenga whai manuia are a whionga nei. Ia manuia tere lo watari. Sauia tata wae mo lo wharoalo whaftai. Ia, au te manatu o leo waifo le tua mafa fili malae. I le saunoanga lausunga I le tausi matanga luenga. E mua na u whapoi. Le vangana whalofi sao tupu nei le vavau I mulino manu au sala. O te mua I sulu foi le tausulunga o mua I tara le tawai mato. O le nei aso ma le whamoe moe. Te manatua o leo watu mai langire langa ali a tama whainga. Peo le upu I a inga I le tai. E tele aso ai le la waso. Ai tautala aso.
O asiata hoi le tautala. Tino, Toto, Ivi, a ano. Ma le tō whae le vai malae. Suli mai ang fili. Ia, le paia la inga sa moe le oi. Vai ti, ma le vai malae. Ma malu le ala taua. Tino, Toto, Ivi, a ano. E le suafa fui maono ata noa I Salani. Salani ma lo sula tuani mpita vao a inga. Ai maise le lawa fetalai o le tofa le ingoa mtua. Lo tomua ma fongava yuta. Pa ia o tanto I tu malo. Ole afiafi nei. Ole afiafi na fai le atua. Tātou te lau lua fisila fai ai. Awa. Ole atua. O ia e ole pule ma le mana. O ia e tatofia. O ia foi e ave se ina tofi. O le whaanga tama po le vaenga o tātou wanga I atu iai. Ai se a tātou te le la lafo ai le atua. Se I fili mai le langi se tofi o le tātou Itumalo Falealili lua. Lau sunga I whawhengainga e aso atu vai malu I poenga. E wha malu lua tu foi la wafionga la aulia le mali atoa. Pele ia te au oe, nai te iloa. Whengitano sofa le vanga whai o nei fio fui mono. O le mafuanga fui nau a leo na o mpatalitonu lo tangata. Wha se tua ngalu me le vanga whai. Ai o tu to atasi a wale wha moe moe. O le tanto whai ngā malo lo luma nei. Nei teo wha pēa la auli. O e fio mai lo a inga e le wha alo alo atu. Fui maono ata noa maona ngafa. Ia, tō whāmalie, pe ili, pe lau whalavao. Ai tau ai na whaitau ane ai. O le iailo wahinga, pe ai sau Salani. Langa o tangata malona tupuanga, o tangata malona ngafa, o tangata malona ainga. E ua tau I le pau. Ivi toto a ano. Lau fionga I ngaftas, tama tau salanga atoa I papa. Alo maia. Ole a tam whai atu lo a inga I Salani. I se wha aloa longa wha tau waa wala wa fionga le teitei whono. O le vainga whau whai. O lau whata mali il nei. Ia o le a mamsa. For what? O le sua tal sua o le pusa pisupo. Ufi atu ele, manita tamali o le tonga. O le ingoa le ia lea, o alofa na, o alofa nei. O fui maono ata noa e fast mai ai lunga laulu e tau I lalo I tamata mai vai. O lau tō whālea. Ia, te iloa ai. Mativa se o uso I tātou ainga. Ai wana o se awhita la lea e moli atu ai le wha alo le na. Lau fionga fui mono, tito a safo. Se o ta ua le uso. Aua foi le wha ngape lau saunoanga. Ai malia lo loto, o se lo va. Ta alo le whainga palo, ta o ai lava e filifili mai e le atua. Tofi na e whai mo le tātou Itumalo. O lau tō whālea. Ia e moli atu na o se lua se lau tā la. Whapea leo whamtalanga lau a fionga le taitai. E ai mesel pa ia le vaenga whai. Pa
manuia le papasina ole au whaingaluanga stofi le tua lo whaafale le malu le paia nuu mafio anga o tātou tū malo e mana o mia la o tau talo tātou no manui luma o le atua tātou sa ili i le atua se tofi o tātou tū malo o ai lava e tali whaariali i le atua o wale upu whai o malo whaia lea mo tātou whaia malenganga whaaloalo manuia telele paia le vaenga whau whai maua le tō wha utu pupuina la utau fulu whaaleanganga me le atua le paia la whaingaluenga tofi o le atua ia le tātou no uma le tū malo ia i tali tonu lo wa vanoa le nei e fia auna ma fui mono fo ole auna na auna mai lava ola ititi o mai al taimil nei a tola to pule faia uma vai malima faia uma lau to leo e momolia lau to tofa you fai o malo manuia tele o tanto tu malo manuia al vanga fa o fai ai o wola ile lo fa le tu fa aftai Whawhakai le whaukuanga kukura roi lau sunga i le whawhengainga o kako ngu wa rangonga i kingo makangi le rei le whawhai loro le kako vaenga whaupu whai i onga kuranga kele onga mamanu lea vea ai ua fau i le wharongonga i le ngei kuaso ia karikongo le ka ofi ka kia ia lo finga ngaro e alu pe aso le mawanga ia vangoa le ia se si o ka ko e fa malo le upo le fe au o le upo ai e o mai ai poponga e sa o le nei oe sa o le nei oe o le sire mara le o ku le sa ku pur ka ko va nga le na uri maria lo roko vai le nga lo ke lo o kanga ka uma e ma nga o ku ko kas o le maunga nga o ia ele ai se maunga e ma fai o nga ku ko kas a wa vai vole vi fa longo se fa ko nga se pule vi fa ya longa na ngonga e mere la uri wa fa fong mai o usuli ma wa inga e le o fia ya ke oe wa o mai le si ui ma le fa moe e fa malo ile lava papale ma le unsa ko pauleo si me alofa le ko koe le fionga ya ka ngoa maua ma le sunga i le sauao le si o langi su e fui maongo loko mau walaka au inga se sua whaka mani le fionga ia koe lupe fui maongo koe lupe ia e vabe foi fui maongo pe on semo lewa fo mai whaka mani o suli ngei o le ainga savo a kasi rea kuangi uku o le ngofo inga le kupu ia o lewa sua kalisua o le pusupisupu o lo ngofikai le i o le malo ya o le ko fale o fo mai
Ia wa ia le sisipengi le afe kara. Lauri, kako vai nga fa fai. Wa ke vai le va kui mga koleuka. O sola le va kalu. Le lao le aso. Wa e fa fonga I kanga ese ro ka kongu. O kanga uma. O kanga o le loko fia ma le loko fa fikai. A wa ka mo fai o le ase me arofa e ka nga ai le fia mai makala ao. O inga mga ko e sori ele o Salani e loko pa ia samo. Me el ka ofi. Ma volunga foi le ngonga. E uia inga e muli mai I Salani. Ai ka kaunga e malama. O inga ia wa kwai kongo le malai fongo I ke fau. E rengi upu avange ai. E ia le kura fale le sao ali o le kumarongi o le sao whikalai. O ranga ingoa aipu a vale malie ma mai ko e lau ka pāle ko sa vidi. O le ko sa vidi e le kumarongi. O le wha uminga o le melanga, a wha le kongu le kausinga le mari e koa, su e mai ngei se mea wasa moa. I le wha vivi aku, le anga o le ngofo ma makau I roko wala fongo. Wa waku so mako la ngonga. Wa waku se wha manguyanga I le uwhainga ruenga, I le parenga ma le awhioanga wa inga. Wa lako wha manguia, mo au ko fe au mga ruenga. O le nganga foi lea o le paia o sa whengui vao. Mo onga ngu paroka. Ionga mamaru ese. E le koe a vesea la ngonga o le kumaro. Pe ke malo, pe kaku ke whaia inga, o kangakange ke whai maia o le whasarea. Ma o le fau o ilo ke ofu mumua kua ngei se yo le asol paroka. Te ima kua ka waku ya ke oero wanganga o lo wa waku uma. Ia e malie wa makiwa le aso. Le ase meo wa kau au inga wae. Le fio mai makala mai au. Kala masingei. Ko wo ma uu yo ko wa inga. Fao ngaka kau mo le sao ka maa. Le masarusaro ganga foai. O mea wa faia mo se vi inga o le kua. Nge yalu le aso o po fia o ko miki. Wa lava ia upu. Lau sunga kuala awal fo ma ora usa. O le whangau al kuia anga kamarirangi. O kuala makua oe, o sane masinga. O lau ngā ruenga e whai, e kaukua mai ai le po e au le au. Kai lau. Ia wha umala kua. Manguia le kako vaenga wha upawhai lau ngawhoinga lau sunga ke kai. Ia manguia kere. Kako walo le paroka. Langi mamare au whainga ruenga le ngungei. Manguia sa whengoi vao mako wola le rofo le kua. Alo. Whamaro whakalai le uka. Mori aku le nganga whawhakai ngei kula le aso. Malo le whakalai whakoinga. Whawhakai foi mo whaukuanga whamakua mo e pou. Karikongo fo ia le foi fua o la einga mo fui maongo le afio aku na fakas o longo I kingo foi makang le leira ngei e ala I lau whekalainga malau kalangoa whako inga I le so mga kulea le uka e le ko e ku mamaoa sa maku whamkalanga sa o a oe sa alvalasi oe sa kuala ali liu foi se siku o le si foi fui mongo le kaukala ku le kingo nga ya le fio aku fui mongo ko rupe le
O le nganga ngai kai au ke whapea kua i le koe kaulau ngainga ka kai au mresu. O lau whakalainga kai au ngai, o le mako whamakalanga fo i le ngā. Ia i le o le mga ku ngai kai au, maningei aso, i lau whakalainga le upa, ua whamalofa i o le whaiva ngai aso. Ai ngā sea, ke kau whikalai mai kau whaaloalo a wā le sunga le lauli lea, ai maise o ngai ainga. Mo mga ku lea, kau au sau whamakalanga e o aku, langa o leo wakakala le lau whafo sa whungui vau. O le konga pa ia lea, ai maise o le se lengi mamala lea, o le maau o leo wa kau au ia i le pa ia mawalunga o le kako i kumalo. Au wale la ngafa ma le la ngofo ma le kauwanga ese ia Falealili. Ngō whapea le uka, e ngō whaiaku, e le koe kukumaoa sa māku whamkalanga. Wa pōwho i le aso. O le apungi ala wa apu sa whamkalanga le aso ngei markai au. Ngō whapea ku lea. O leo waka penga inga e le sunga lauli al mali e koa po le afionga i ngā whakasi. A mai se fo i o ngei a inga. Se mea anofa whakau waa morkako i kumano. O le whakamari e afe ka la. O le kōwha e afe ka la. O le mea alofa e lua afe ka la. A ku whakasi e wha afe ka la. Leuka. O leo wa ia kia ule isi mea alofa leanga ka au mai i morkako i kumano. E au mai a fui maongo ka ala lua a lisa ngā poa. Mai a Alaska i Amerika. E lima afe le se lengi lea. Mori aku lea nganga whafkai kele le sunga ia Reverend Kunga Moso. Whafkai aku ngei kulao le aso morkako mafukanga. Whafkai mo le maau ma le mirisia leo whaalia i le aso. Whafkai wharikiki whaikama awale suwaku lauli al marikoa lea. Mori aku alofa anga le sunga le toina. Ale lauli al marikoa maningei a inga. O leo wakapenga inga le lua afe lea. Mo le sunga le whafangai. Maria wale mau aku le suafa o sko inga leanga whai mafonga o Kunga Moso. Ia o lo lafo le koru sa lau ka la. Mare whaalo alonga i le a inga o voa le asi o langi. Saungia e le sunga ia koe lupe e lima se lau ka la. Mo salangi a koa mai a fui maungo koe lupe e afe ka la. Mai Mai a muripola ngalosa murio mo mau vele talola. Reverend vele talola e lima se lau ka la. Lewa ka penga inga le sunga kai kai ma le ainga ngei le mea lofa mo le ainga o va ili. Lewa ka penga inga lima se lau ka la. Saungia foi le sunga ele kai kai o ngei ainga la uli al maria koa le lima se la ule mo fui maongo areki Leuka o leo ka penga inga no la foi lima se la ukala Whakasi mani mea rofo ka penga inga le sui fong whakalai a upau e lua se lau ka la.
Ia, man mea rofa ngau saungia koe rupe rua salau mo lau whakalainga. Ia, kapenga inga foi el sungar kai kai lesi kou salau lea mo oe. Ia, kar kongunga mai a ka kou de sou. La se kai mi kuwa marfua maka perfideri inge yaso. O la we lange mal pa i or kala lea. Ya lo fangia foi le kual pa ia awale. Le pa i or ka ko pumalo. Mama o ne me kongi e makangi la fekalainga leuka. Malo lo ingar ka kalanga ngi kula da so kuinga kursunga fa fenga nga ke fa winga ka ko se kalo. Ini yang biasa kita lihat. Kalau dia sini cici lagi, dan sungai pasir lagi apa? Sama kita ini sesuatu. Oleh mea le fast, ele o se mea se tudo tassi. Ele o te faiato. A feita manatu e tudo tassi le tauna no formoten ne. Paro te whaftai mo le tualalo. O le nganga fulna. A whai o lea. A te tu lai lea tualau saunau. Tu lea tua. Pea whai le whalongo lo o te li a tui. Ano a o e whalongo umau. Lau e kale sia e a teo. A wau le fia fia. E le se mea al tuto o tasiri me le whai. Wow. E mumu atoa mai alo ule tau iu vai. E fast atoa. Wau foi. E ala nulongo lango le fast. Pau ale ole mule a foi ole. Ole vai nga whau whai alo lofa il tala le ma de kalesia. O ale. Pau ale ole vai nga whau whai alo lofa de kalesia. Nga nemo tulu mo wha masinonga. O lisa fia un tulu. Tato Itumalo. O to mana e wale o lea e le isi tangata le isi tangata aulo mali atoa o lau fautuanga failo fingano tatu o ile atua o umono fai atu o maina o fa peon famanuia le atua ya Jacob o lau tala fole na ya te tau e famanuia le atua ya te tau mo to famu mo ngauma o ya na fatuala Oia le fia leo foi atu. Le famanuia le atu e menao. O menao. E ate o tol file mu le tua. E ate o tol file mu le tua. Lo te wino le lima salau na mai lo tolua. Lauli. O le mea lofa. Mo le maftanga tina. O le tatu vaenga fai e lima salau. Fai ule mastala. Vanga fai o to mamana. Alo toa malo anga lei lo to ma amal mi mlusielo fai ngalo ngale. Le o susu. Mali lie ila o to fa lo faftai. Te fatu tu mo ele tua. Le watali le tu malo ma tu ngana. Faftai la ngale le tu malo. Te fa fo ya tu ya te to manu ya le tua o lo to anga le ele tu mano e fa manu ya le tua fa manu ya le tua la ta tu fa u talo le tua anga le ye o le pule male amiton fio maya e fa mo sino yo mantulot ma le fa mo mo le ne yaso Yo ia la to mo manuia. No folo I Itumalo I le fia ma te pena. O le alo fina ngalo e fai lea. E fai lea. O mea mato fai o le lei fo I le viinga ia. O mea mato manatu e le anga mafatawa. Fa ma ngalo mai mato. Manuia la o fiole atua le tama ma le lofa sisi le so Yesu Kristo. Ia I lunga o le nei maftanga.
tausi mai pelo nganga pa ia te mātou mawalo file mu. O moli le soifua o tangata whantua tua le sa pati atao. Ia manuia tele le asatama. O mātou te talo e ala ia Yesu le lima le whaola. Amen.